E música, e música ta bon si. Ta. Aleluya. Dios ta bon. Aleluya. Dios ta bon. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta gradisí bo, Señor. Nos ta duna bo danki, Señor. E atmósfera ta limpi limpi pa nos por trese e palabra ku Dios a ordená pa wòrdu duná. Amèn. Felismente pueblo di Dios, skohínan, santunan di Dios, sinti bo na kas den ministerio mi ta bendishoná internashonal. Nos ta bai di gloria pa gloria. Nos ta keda bai den gloria pa gloria pasa den e shelunan. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Tin poder. Tin poder, tin poder. Laga nos comparti e evangelio. E sirbishi tambe di tur meinta ta un evangelio e ta. Tra den e reino di Dios, tra den su kunuku. Paso esei tambe ta unu di su mandatonan. El. Aleluya. Un bon momento pa bo comparti. Comparti bo pan di cada dia cu Dios a duna bo. Un tin mas dushi pa traha pa Dios. Un tin mas dushi pa e Dios cu nos ta sirbi, nos trape. Duna ta mas dushi cu ricibi. Laga nos dun'e su gloria. Laga nos dun'e su honra. Comparti e programa. Ya bo tambe ta hasi algu sobrenatural pa Dios mira ku bo intenshonnan ta pa e reino krese, e reino di lus. Aleluya. Aleluya. Kompartí laga bo mannan ya ta halsá. Ta dunando loke Dios a duna bo den e dia di awe. Amen. Un felis meinta di parti di nos pastor Elton Jansen y ami mes. Aleluya. Mento, disfruta, disfruta, comparti. Comparti cu Dios Tata e momento aki. Laga e sinti bo curason. Abri bo curason completamente p'e. Den e curason e ta wak. Ta cu nos curason nos ta kere y cu nos boca nos ta confesa. Spiritu Santu t'ei caba. Bon bini Spiritu Santu. Bon bini Spiritu di Dios. Bon bini huntu ku nos. Sin bo nos no por hasi nada. Oh Dios, ba hiba nos, ba bai, ba libra nos di nos tristesa. Oh Santo! Su unshon ta poderoso, su unshon a baha riba bo kabes, baha riba bo skouder pa kibra tur fòrti, pa kibra tur pensamentunan di skuridat, tur palabranan, tur pensamentunan di desobedensia ta kibra. Pa e obedensia reina den e kurason i e mente. Felis meinta ruman Profeta Shanet. Felis meinta Pastor Elton Jansen. Felis meinta Giovanni Valentina, Sacerdote Randolph, Senchi tambe ta na YouTube na mi man links aki. Tin un par ku ta skibi. Dios bendiciona cada uno ku no ta skibi pero nan tei on fire. Nan tei presente presente den spiritu y berdad. Aleluya! Glorifica Dios. Subi, subi rumannan. Subi pueblo di Dios. Subi, subi. Oh Santo Dios. Dios a manda un bon mensahe, un bon palabra awe. Oh, nos tin ku krese den Cristo. Krese, krese. Un felis meinta bendishoná pa tur mi rumannan den unidat. Amen, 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 amen. Haleluya! Rumannan ta gusta skibi. Eseinan tambe ta parti di bo ministerio. Kada unu di nos tin un plan di Dios pa kumpli kuné. Amen. Kada unu di nos. Laga Dios mira ku bo ke hasi algu grandi p'e. El a duna bo talento, el a duna bo donnan. El a duna bo mas di loke bo ta usando. Aktivá, aktivá e plannan di Dios. Aktivá e hèrmèntnan di Dios. Aktivá e donnan di Dios. O Santo Dios, nos ta alsa nos Dios pa dun'E de tur honra i tur gloria. Amen. Santo bo ta, Señor. Grandi bo ta, Señor. Maraviyoso bo ta. Nos ta yega na ora. Amen. Nos ta comparti un rato di trankilidad, un rato di di pas, un rato di yena, yena un rato di trankilidad cu Dios. E alabansa t'e, adoracionnan t'e, tur cos a wordo prepara pa nos duna Dios loke ta di dje. Amen. Oh Dios, nos ta alaba bo y glorifica bo, Señor. Nos ta alaba bo y glorifica bo. Sí. Laga nos adorá nos Dios den silencio cu e bo Bijbel. Laga bo mente ta trankil den pas y trankilidad. So Dios tin algo grandi di manifestá awe meinta. Dios tin algo grandi pa manifestá riba e djamars aki. Amen. Ronald Hortensia, felis meinta. Dios bendiciona bo. Esta contento bo ta simi di mira bo cada bia. Bo sa cu bo ta parti di e ministerio mi ta bendiciona. Dios stima bo, nos tambe stima bo. Sabi cu bo ta un yu scogi. Conta ken cu ta. Amen. Haleluya. Kanta huntu ku mi. Kanta huntu ku e angelnan. Dobla bo rudia si bo por. Alsa bo mannan. Shelu, bis'é, bis'é. Oh Santo Dios, oh Rey. Haleluya. Alsa bo man einan Kalin. Alsa bo man, alsa bo man, ban den unidad. Ruman Kenneth, Sacerdote Randolph, laga nos alsa nos man pa nos Dios Pastor, profetanan, evangelistanan, skoginan. Aleluya. Halsa bo man bo tuma e pan awe di kada dia. Halsa bo man bisa Dios danki. Nos debedornan, haleluya. Alsa bo man einan. Un señal di entrega total, un señal di ku mi no por mi so, mi mester di bo, Señor. Oh, si, Tata. Libra nos, libra nos di tur malu. Reino, deklará, deklará ku e Reino ta di dje. E forsa ku bo mester. Sa bo mana bo Rei, e Rei di gloria. Nada nos un por sin dje, sin Spiritu Santu. Aleluya! Aloro sea dip. Uhum. Amen, amen. Shelu, declaré. Mm. Duna nos awe, Señor, nos pan. Bo mannan libra bo di tentashon, libra bo di e malbado. Lanta bo man, dobla bo rudia pa e Rei di Gloria. Semper pa semper. Bon dia bon dia Mila Pers, ruman Imelda Sofia bon dia. Amen Rey di Gloria ta Janet Rey di Gloria e ta. Tur rudia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá ku e ta Rey. E ta e Mesías ku nos ta wardando. No tin otro. Amen. Nada bo no por pone dilanti di e Dios aki si bo a pone hende, bo a pone plaka, bo a pone trabou promé kuné, kita nan pa bo ponele, pasobra e lugá ta di Dios. E kaminda ta di Dios i e bèrdat ta di Dios. Bo no por pone nada, nada otro Dilanti di e Dios grandi aki, dilanti di e Dios fuerte i balente, malesa bo no por pone dilanti di dje, enfermedat bo no por pone dilanti di dje, yu bo no por pone dilanti di dje. Kita nan. Peña su gloria, peña su kaminda p'e traha den bo bida. Laga e traha den bo bida. Bo no ta mas grandi ku Dios. Nada ku bo por pensa no ta mas grandi. E ta grandi. Mi Dios. Ban kant'é huntu. Ta alabá bo. Nos yunan di tera. Sa ke nos ta duna nos yunan di tera nan gloria i nan ora. Señor. Yana e luna i e solo. Bo por mas, Randolph. Kenneth, bo por mas. Entregá tur kos na Cristo Jesus. Entregá tur kos. Rumannan, Jeanette, Kalin, Imelda, Mila, ainda bo tin ku bira ruman. Ha entregá bo boutismo ku ta bini. Wak. Si kaminda pa bai awor i sera kinan. Ha? Bo bai musika awor to? No, mi mi a bai. Den musik mi a ta bai ha. Sentiki, sentiki. Unda? Mishi kuné. Laga nos keda den e presensia, den e atmósfera ku nos ta move. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Move huntu ku e pastor ku e profeta. Nos ta den unidat poderoso huntu ku e angelnan i arkangelnan. Aleluya! Kambia e palabranan pa bon awe, Señor, e palabra malunan pa bon. Dios ta mira ki bo ta skibi ku nan ta sali for di kurason ku ta stim'Ele, ku ta ador'Ele. E kurason ei ta no ku lenga pero ku kurason nos ta kere. Laga e kurason kere. Den e gloria lo mi konta historia kon grandi ta. Deklar'é bo nòmber, o mi Dios. Hasié bo Dios, hasié bo Dios, bah'é, bah'é for di e trononan. Ah, bis'é, bis'é, baila ku bo Dios, bo por, e ta kambia bo lamento den baile. Bo ta tristu, bo tin doló, baila kuné, bo ta wak ku e ta kambia bo lamentonan den baile. Grandi bo ta, aleluya, ei nos ke yega. I mi ke un kurason ku ta alabá Dios, ta poderoso, ta fuerte. Shelu ta bini na bo fabor, bis'é kon grandi e ta. Mas grandi ku bo enfermedat, mas grandi ku pobresa, mas grandi ku kualke kualke situashon, e ta grandi. Yam'é i deklar'é grandi. Morto ta kai, ainda e ta grandi. El a primintí di lanta e mortonan. Grandi bo ta. Grandi e ta. Grandi i poderoso e ta. E no tin otro nòmber. Grandi i poderoso ta su nòmber. Ku e bara di Moises den bo man einan, ku e bo bara, ku e bo bara, ku e bo bara bo ten'é den bo man, pa bo habri laman ku ta stroba bo ei, habri e kaminda ku ta stroba bo, e piedra den e kurasonnan di piedra awe mi ta bin pa nan. Anto nos tin nan doredo e kurason ku ta di piedra. E kurason si bo no dil kuné, bo por sigui move den e spiritu. Nos tin un spiritu di poder i di bèrdat. E kurasonnan di piedra awe nos ta bini pa dil ke ke kurason di piedra, sino bo no por sigui. No stroba bo mes, habri bo kurason awe. Ke ta di piedra, kualke problema ke tin, Laga nos ta ta kita e situacion paso e grupo ke sigui. E grupo tin cu sigui. Ate salbacion e ta tende bo. Bo tin cu spera riba Dios. No bay dilanti di Dios. Spera riba Dios. E mandato di e dianan aki. Spera riba Dios. No bay for Jerusalem, for di e tera santo. No bay haci loke bo ke. Ta basta awor. Entregá tur kos na Kristu. Bo por bringa e boluntat di Dios den bo mas. Ta basta awor. Bo ta grandi, nos bon Dios. Mila bers, skibi e nòmber di Dios ku e D grandi. Un Dios ku lèter chikitu no ta eksistí den e Dios grandi ku nos ta sirbi. Bo por skibiel e ku e lèter D grandi. Ta p'esei e yama Dios grandi. Ki dushi ta mi Señor, amen amen. Grandi bo ta mi Tata. Bo ta grandi nos bon Dios. Skibi e letter D di Dios ora bo ta skibi Dios rumannan bo tin ku skibi el ku letter grandi. Amen pasobra e Dios ku letter chikitu ta e Dios di e mundu aki. Amen nos ta kompronde ora kua Dios bo ke men. So nos ta sirbi un Dios grandi i poderoso. Sacerdote Randolph Kenneth Mackay bo t'ey Deal ke carni awe meinta, deal ke carni, deal ke carni. Enemigu lanta un deluvio, aleluya, ban kuné. Mi Dios ta lanta un emblema, ora enemigu lanta un deluvio, por lanta malesa, enfermedad. Mi Dios ta lanta un emblema, ora enemigu, awe nos ta mara enemigunan. Mi Dios ta lanta un emblema, lanta un emblema pa bo kas, pa bo yunan, pa bo matrimonio. Mi sa ki bo tin mester, pero Dios ta komandá bo awe, entregá tur kos na Kristu. Maske kon duru e prueba ta, Rutmila Pers. Hey! Maske kon duru e malesa por bati bo, pero si bo karni ta mas desobedesido, bo karni, bo kurason, No ta no ta hasi loke profeta bisa bo, no ta hasi loke pastor bisa bo, ta nifiká ku abo ku bo karni tin un problema. No tin niun enemigu mas fuerte ke karni. Te karni ta krusifiká. Te karni nos ta bini pa dobla su rudia pa e spiritu por wòrdu liberá i entregá tur kos na Kristu. Nos ta mira ku tin tin desobedensia. E ta stroba bo di sigui den spiritu i bèrdat. Nos ta yunan di Dios ku mester a dobla nos rudia, entregá tur kos na Kristu Hesus. Entregá, entregá p'e alma ku e spiritu por alkansá nan metanan. Pueblo di Dios, bon dia, bendishon. Profeta Rutmila Medania lanta aki, Carlin Torres, aleluya. Kada un ta representá. Nan ta representá nan siudat. Aleluya! Danki pa e sosten. Pastor Anthony Hansen di Hoofdletter, Dios ta skibi. Profeta Medani, un dia tremendo anto bendishoná esei ta di nos parti di nos pastor. Di mi salbashon. Señor Dios ta todopoderoso i maravioso, amor, amoroso i fiel. Amen, amen. Eseinan ta e profetanan di e tempu aki. Ta akinan ta profetanan di e tempu aki. Mi ta stima bosnan, loko yu. Tata, warda nos kurason pa e no daña. Amen. Esei ta saserdote. Bertolt Senchi ta bisa bo esei awe meinta. Warda nos kurason pa e no daña. Bo sa ku bo kurason ta dañá te na prinsipio. Bo ta p'esei Dios ta bisa, Mi ta kita e kurason di piedra pa pone e kurason di karni. Nos tin un kurason di piedra duru, kab'é duru e ta. Bo tin ku dal-e ku amor. Dios a batié ku amor, sut'é ku amor pa e risistí. I sinti e amor ku ta stimele di kurason. Atende, e yama nos pa prediká evangelio. Bo ta kla pa prediká e evangelio? Bo tin mester un altar. Bo kurason te altar. Bo kurason te altar. Dios ta bon. Lo mi warda ku speransa riba Dios. Awe nos te papia riba e warda ei. Kuantu tempu bo por warda? Kuantu tempu bo ta warda? Kuantu tempu bo ta wardando riba un kasá? Bo sa kuantu tempu Dios ta wardando riba bo? Ah? Danki mi bon Dios, asina Mila Pers, Dios ta bon pa bo. Asina nos ta komprondé ke oreanan a bira skuchadó i nan no ta surdu. E kur e oreanan no por ta surdu ora e profeta òf e pastornan ta papia. Nos ta kita, destapá e oreanan pa bo tende zuiver zuiver. Nos ta laga e diabel bai ku niun orea. E diabel no por papia na niun orea, Yahweh. Ta basta. E oreanan tin ku tende. Sandra! Sandra, Sandra! Mi ta alabá i glorifiká bo, mi Dios Tata stimá, den nòmber di Kristu Hesus. E ta Sandra Damas su palabranan. Kristu, Janet, Dios ta mas ku bon. Ban bis'é huntu. Nada den e mundu aki. Ba purba tur kos den e mundu aki, entrega bo. No laga bo alma bai perdí. No di bo, Cristo Hesus, Cristo Hesus. Ya, ministerio ta posicionando e profetanan t'ei, e evangelistanan t'ei, e siñadónan t'ei, e pastor di kas t'ei, e profeta di kas t'ei. Asina. Kòrda kompartí ku bo enemigunan, en espesial e Kristu Hesus ku bo ta sirbi aki. Kompartí ku bo amiganan, ku bo enemigunan, bo amigunan. No wòri ku nan. Bo rumannan, duna nan e evangelio. Hasi algu grandi pa Dios. Bo t'e sentro. Pone bo man einan den bo kurason bis'é, Tur kos ta rei, tur kos ta drei rondó di bo. No a mi plaka, no a mi trabou, no a mi kasá, no a mi malesa, pero tur kos ta abo, Kristu Hesus. Kurason. Pone bo man na bo kurason bis'é. Abo ta promé ku tur kos, Hesus. Abo ta promé, abo ta promé, Señor. Sin bo mi no tin rosea. Mi mama, mi tata, mi tio, mi rumannan, mi yunan, mi trabou, mi doño di trabou, mi negoshi, mi plakanan, no a por duna mi loke abo por duna mi. Awe mi a bin pa mi risibí i tambe pa mi duna. Duna bo mi karganan, Señor, duna bo mi kansansionan, duna bo malesa, preokupashon, duna Kristu tur kos. Pone bo man einan, duna e Dios e yunan, nan no ta pertenesé na bo. Duna e yugonan desigual, duna e desobedensia, e dolónan ei, dun'el e, dun'el e ataduranan, dun'é, dun'é. El a el a abri e shelunan p'e tuma loke ta di dje. E tristesa, e doló, e malesa, e korona i sumpiña. El a bin pa tum'el. E shelunan a habri kaba, e angelnan a baha pa tuma loke ta di Dios i pa duna bo loke ta di Dios. Dun'é, dun'é bo yunan. Dun'é bo preokupashon. Awe tin mester tin kambio den bo bida. Tur kos ta drai rondo di bo. Tur kos ta drai rondo di e Reino di Dios. E yunan di Dios lanta. Lanta, lanta. Tin poder, tin outoridat den bo. Tin outoridat den bo. Awe no ta meskos ku ayera. Ayera pasa kaba. Son te sentro. Haleluya! Riba principadonan, riba potestadnan, riba problema, riba malesa. Nada declaré. Conta. Nada den e mundo aki. Cristo bo t'e centro. Tur cos ta drei rondó di bo. Oh, mi alma ta adorá bo, mi alma ta salbá. Mi alma ta liberá, danki Señor. Cristo bo ta e centro de iglesia. E iglesia berdadero, e iglesia ta esnan cu ta stimele cu henter nan curason, henter nan mente. Esey e ta, abo ta su iglesia, abo cu mi ta su namorada, stim'é. E ta bini pa buska esnan ku ta di dje, no e ta bin pa buska iglesia, e ta bin pa buska su su bruid, sin vlek, sin aruga. No wòri ku e iglesianan di piedranan ei mas, pasobra tur piedra kai kaba, tur muraya kai. Den spiritu i bèrdat tur ta kai. No wòri ku nan, pasobra nan a kai. Jeriko a kai, Babilonia a kai, Jezabel a kai. E bèrdat ta den e tempu aki. Nos ta bibando den un tempu profétiko, apostóliko i profétiko i revelashon. E spiritu di revelashon ta den e ministerio. Pastor ta kargá kargá ku e spiritu di revelashon den e dianan aki. Spiritu Santu a yena Pastor Elton ku e spiritu di revelashon. Ora mi sinta tende kon pastor ta ministrá den e dianan aki, mi boka ta yena ku goso. Ora e yunan di Dios sa e bèrdat i nan ta papia e bèrdat, nan ta ministrá den e unshon di bèrdat. No tin nada kontra nan, pasobra e palabra ta poderá den nan. E spiritu mes ta papia, e spiritu mes ta move, e spiritu mes ta manifestá. E obranan di Dios ta kumpli e boluntat di Dios, pasobra tur rudia tin ku dobla. E rudianan di bo kurason, e rudianan di bo mente, e kurason ei, ei, nos ta bin pa dil ku e kurason, e kurason, e kurason. Awe Dios ta pidi e kurason, e mente, e forsa, e konsenshi. Duna Dios loke ta di Dios. El a bini pa tuma loke ta di dje. Bo tin ku dun'é. Oh Santo, e boka ta papia loke tin den e kurason. Saka tur palabra shushi for di bo, pasobra e boka no por tin dos palabra. Amen. E kurason no por kere dòbel. Dobla bo rudia. Entregá tur kos na Kristu ta. Tin mester resa, resa. Tin mester di kibra woha. Obedesé loke bo ta resa. Obedesé loke ta pará skibí. Dios a bisa bo den e dianan aki, Warda riba mi. Un mandato eterno. Warda riba mi. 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 Unda bo ta kana ta bai na links, na rechts, paki bo ta hasi kos ku Dios no a manda bo? Hm? Sí, fo'i komienso te na fin, te ta Kristu. Te ta Kristu. Aleluya. Duna Dios un fuerte aplauso. E ta bo Dios, bo tin sigur ku e ta bo Dios? Pasobra e ta bisa, Esun ku ta hasi mi mandamentunan, esei ta esun ku ta stima mi, i si bo ta stima mi, hasi mi mandamentunan, Kristu Hesus ta bisa. Amen. Awor nos ta basha e murayanan den boi abou, basha e sobrá fòrtinan, e mal karakter, mal karakter, e mal abla, e mal aktitutnan, e mal deseonan, e pago di malu ku malu. El a entregá nos bo kurason den nos man. El a entregá bo bida den nos man. El a entregá nos. Bon, bati e muraya ei, laga e kai. Stoi tene e muraya ei. Laga e muraya basha bou. Laga e kai. Basha e muraya bou. Awe nos ta basha e fortalesanan abou. Pasobra sobra hopi dia mas pa nos drenta den e Asenshon, pa nos drenta den e Pentekoste. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal bo ta den un kurpa limpi limpi, kurasonnan limpi limpi ku ta stima Hesus, ku ta stima Kristu Hesus. Nos ta stima bo, Señor. Ata bo bruid aki. Ata bo bruid aki, Hesus. E bruid ku e Spiritu ta bisa, Bin, Hesus. Dios Tata ta mi tur kos, i mi ta entregá mi kurason i bida den Su man, den Kristu Su man. Aleluya! Ruman Sandra ta papia nan. Un muhé yená ku yen yen di Spiritu Santu di Dios. Stima Dios ku henter bo kurason i bo ser kompletu, pasobra den unidat di un spiritu, den ministerio mi ta bendishoná internashonal un matrimonio saká for di e matris di Dios, for di e trono di Dios, matrimonio Jansen Winster, kaminda tur murayanan a basha bou. Tur murayanan ku nos tabata stima otro hende, otro kos promé ku Dios, Dios a basha nan abou i saka nos kurason. Ponele den su kurason i tene nos kurason den su man, pasobra e sa, e sa ku nos ta stim'é i nos no por biba sin dje. Nos no por biba sin bo, Señor. Unda nos ta bai sin bo Spiritu? Ken por duna nos e amor aki? Ken por duna nos e sintimentu aki? Ken por duna nos tantu amor asina aki? Ta Dios so. Ta Dios so. Bo a lubidá kuantu kos Dios hasi pa bo? Bo a lubidá ku ta Dios por sana? Bo a lubidá ku ta Dios por kura? Bo a lubidá ku ta Dios a sana bo, saka bo for e lodo, for e droga, for e alkohòl, for e divorsio? Bo a lubidá? Awe nos ta bini pa kòrda bo un bia mas. Warda riba Dios. Warda riba Dios. No bai dilanti Dios. No hasi. Tene relashon seksual ku e matrimonio, bo ta trese fornikashon den bo bida. No desobedesé e palabranan di profesia, no desobedesé profeta, no desobedesé e pastor, no desobedesé e mandamentunan, no desobedesé e mandato. Ta sòldánan nos ta, nos general ta bai dilanti, Kristu Hesus. Ta den su nòmber tin poder, e nòmber riba tur nòmber. Ban, kibra e murayanan, ranka e kabuyanan ku tin bo tené, ku ke laga bo pianan lòs, e kadenanan nan tin ku kibra awe. Kibra nan fe den bo kurason, tur loke tin bo mará, tur e paktonan demonianan, tur e kosnan ku bo ta kere den e ídolonan, e plakanan ku bo a gana di bende kosnan ku tabata. Hasi malu ku bida di otro hende, si daño na otro hende, bo mester arepentí awe. Hmm. Laga e kadenanan kai. Pidi Dios pordon pa piká di famia, piká di bo kurason, piká di bo kasá, piká di bo yunan. Tin hopi kos ku tin ku wòrdu liberá. Basha e murayanan abou. Hesus ta mas fuerte, el a basha asta Satanas abou. El a skòp e for di shelunan ora el a kere ke ke por a bira Dios. Ya, nos ta drentando den kosnan sobrenatural aki, kosnan masha poderoso mes. Ha, pidi pordon pa bo aktonan. Pidi Dios pordon pa bo aktonan, pa nos subi limpi limpi. Satanas no por haña niun grep riba nos. E demoñonan no por haña niun grep riba nos. Pidi Dios pordon pa bo pikánan. Hay libertat. El a bini pa kibra e pikánan i hasi bo liber for di piká pa nos ta liber liber dilanti enemigu. Hey, pa bo por move dilanti di enemigu bis'é, Libertat! Libertat! Aleluya! Santu rabababa! Nos ta drenta den e nubianan, nos ta drenta den e batayanan, den e gueranan. Ban, rumannan! Libertat! Nos ta deklará libertat riba nos yunan, riba nos nietunan, riba e pueblo di Dios, e pueblo di Israel, Jerusalèm, e tribunan, e diesdos tribunan, libertat! Oh Señor, bo Spiritu manifestá. Manifestá den ministerio. Manifestá den e pastor, den e saserdote, evangelistanan. Liberá nan pia, nan mannan, nan lenganan, nan dedenan, mannan. Tata, libertat! E tesoronan ta wòrdu liberá, e tesoronan di skuridat. Nos ta liberá e tesoronan di skuridat. Nos ta sakudí e shelu. Hesus a duna nos e outoridat pa kana riba e demonionan i e kolebranan, pa kana riba malesa i enfermedat. Dil ku bo dil ku bo rais, dil ku e palu di di situashonnan robes den bo bida. Den bo famia, den e kuater generashon, pa nos por drenta trankil trankil den e mil generashon ku ta stima Dios i ku Dios ta bendishoná nos. Amen. Tin poder ora bo bisa Dios, M'a faya. M'a faya ku bo, Señor, pasobra m'a tuma Kristu Hesus, pero m'a desobedesé su reglanan. M'a desobedesé shelu. Kibra! Kurason di piedra, na bo mi ta papia. Kurason ku ta hasi mi tata tristu. Kurason di piedra di desobedensia. Bo tin ku wòrdu kibrá. Bo tin ku wòrdu liberá ku e bèrdat. E amor di Dios ta stima bo, e no ke pa bo bai pèrdí. E no ke pa bo bai pèrdí. Entregá bo bida na boutismo. Si bo no boutisá, bo no a boutisá, bo tin ku boutisá pa bo por yega na e e e derechi di ta yu di Dios. Òf bo ta yu di Satanas òf bo ta yu di Dios. Tur spiritu malu ku a lanta den e añanan aki ku a bini, ku kier a drenta den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal tur spiritu di malesa, enfermedat, kanser, diabetis, ey, preshon altu, kolesteròl, kontra bo mi ta bin piká, adikshon, droga, alkohòl, sèks fo'i matrimonio. Na bo kontra bo mi ta bin, fornikashon kontra bo, kontra bo nos ta lanta, adulterio kontra bo nos ta lanta, idolatria, lanta, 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 lanta kontra e piká, falta di pordon, amargura, gana di tin renkor, gana di mira otro hendenan malu, gana di mira otro famianan kai den kosnan robes, gana di. Hinka otronan den bo situashon robesnan. Bo sa drenta den e Salbador, den e kurpa di e Salbador. Tur spiritunan di skuridat, di droga, di alkohòl, di fornikashon. Fornikashon ta ora bo ta drumi ku hende hòmber òf hende muhé. Of ku yen hende muhé, yen hende hòmber, anto kere ku bo ta sirbi Dios. Bo ta den fornikashon, un spiritu masha malu mes e spiritu. Pordoná mi, bon Dios, pordoná mi pa mi pikánan ku mi sa i tambe pa esunnan ku mi no sa. Esei ta ruman Kalin Torres ta bisa. Papié pa Dios por tendé. Ku bo mester di pordon, bo mester di libertat. Profeta Janet a bisa, Pordoná mi, Señor. Pordoná mi, Señor. Pidi Dios pordon. Si no, bo no ta haña pordon. No ta fásil pa pidi pordon. Bo no ta liber si bo no a haña pordon. Pordoná bo mes. Laga Dios pordoná bo. Bo no por, bo no por hasi kasi nada riba bo mes. Bisa Dios, M'a faya. M'a faya ku e grupo. M'a faya ku e hendenan aki. Tata Dios, nos bida ta dependé di bo. Amèn. Sin bo nos ta nada. Amèn. Danki, Señor, pa pordon di tur nos pikánan. Ku nos por kuminsá di nobo tur dia di nobo, Lamentashon 3, 22 i 23. Tur mainta ta Dios Su miserikordia i Su kompashon ta nobo nobo den nos bida. Ora nos papia di nos, nos tin ku saka for nos mes tambe, nos tin ku bisa ami. Amen. Ta tur bia nos ta bisa nos. Tin bia nos mester bisa ami. Tata pordoná ami. Pordoná ami, libra ami, santifiká ami, yuda ami. Amen. Ku e palabranan di ami aki, nos a yega den nivel kaba ku e alabansa i adorashonnan a yega na Dios su trono pa nos por ministrá den e unshon, bou di e unshon ku Dios a duna nos awe. Nos ta alabá bo, Señor, nos ta adorá bo, Adonai, Elohim, El Shaddai, El Roí, El Elyon, tur honor i tur gloria na bo. Atami aki komo un instrumento den bo man, atami aki komo un instrumento ku tin gana di wòrdu toká, ku ke wòrdu toká ku melodianan suave, ku melodianan. Poderoso ku kantika, alabansa i adorashon pa ministrá na bo pueblo. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Tende Israel, Señor ta Dios, Señor ta úniko, Señor ta bo Dios. Tende pueblo di Dios, Señor ta bo Dios, Señor ta e úniko Dios, no tin niun otro Dios manera E. E ta e Dios bibu, E ta e Dios santu, santu, santu. No tin otro Dios, E ta e mesun ayera, awe i mañan. E ta esun ku ta respaldá su palabra. E ta esun ku ta duna nos e rosea di bida, e pan di kada dia. E ta esun ku a manda e profeta, e pastornan, evangelista, siñadó, apòstelnan bai dilanti, establesé mi reino aki riba tera meskos ku den shelu. Tata, laga bo palabra sali komo un martin awe for di mi boka. Tata, pa kibra tur piedra, pa kibra tur desobedensia, kibra tur fòrti. Tata, laga bo palabra bai, bai, bai fuerte, Señor, kontra tur desobedensia, kontra tur kos kontrali ku a lanta, Señor, pa trese desobedensia, pa hasi e oidonan surdu, pa hasi e bokanan muda, pa hasi e wowonan siegu, pa hasi e kurasonnan di piedra, Tata. Awe mi ta lanta, Señor, bo palabra for di e E bo reino for di bo trono, bo palabra ku tin poder, bo palabra ka sali for di bo boka, bo boka ta santu, bo boka tin poder, bo boka su palabranan nunka lo regresá bashí, pasobra lokualnan ku bo ta duna e profeta, e profeta ta risibí i entregá. Tata, mi ke pa usa tur palabra, tur lès, tur kos ku bo a pone den mi kurason, den mi kurason, Tata, awe lòs nan, Tata, no laga niun simia di amargura sali for di mi kurason, no laga niun plan di e enemigu sali for di ni un di nos su kurason, no laga niun palabra pa kibra i nos rumannan ku a sali, bo pueblo, bo yunan, Señor, ku a sali pa destruí matrimonionan, pa destruí plannan, pa destruí yamadanan, pa destruí yunan, male salú, Señor, niun wesu, Señor, no lo wòrdu kibrá ni destruí, pasobra esnan ku no a kombertí lo arepentí i kombertí, esnan ku no a batisá, Tata, mi ta rogá bo i supliká bo i bidí bo, Señor, habri nan kurason, su oreanan, habri nan alma, su wowonan, pa nan mira unda nan ta bai i unda nan tin ku sigui bai, pasobra e bida ta eterno, Señor. E bida di di fièrnu tambe t'ei, e bida di eternidat tambe t'ei. Tata, bo no ke pa niun hende bai pèrdí, Abba Tata. Konforme bo palabranan ta pará skibí den mi kurason i mi mente ku ta deklará ku bo no ke ningun hende bai pèrdí, ningun alma. Bo a stima e mundu asina tantu ku bo tin pasenshi ku nos tur, Tata. Kuantu mas nos tambe ke tin pasenshi, Tata. Duna nos un kurason ku tin pasenshi. Un spiritu ku tin pasenshi. Fruta di bo spiritu, Señor. Yena nos e kununku di ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal mandando ayudantenan, tradónan den e ministerio, Señor. Lanta e tradónan, lanta bo atalayanan, lanta bo sirbidónan, Señor. Lanta e esnan ku tin ku traha den e reino celestial, e pianan, e mannan, e bocanan, e wowonan, e oreanan, e miembronan de curpa di Yeshua, e bruid di Yeshua, Tata, lanta nan for di flohera, saca nan for di e reino di scuridad di flohera, di come, di bebe, di bisti, di traha manera catibu y sin avance spiritual. Tata, mi ta roga bo i supliká bo i yama bo danki. Danki pa bo palabranan di pasenshi. Danki di bo palabranan ku ta krese nos kada dia. Danki pa nos pastor, e kabes di e ministerio internashonal ku yama Pastor Elton Jansen. Tata, poderoso bo ta, Señor. Tur kos por a bini kontra e hòmbernan di Dios, pero bo a lanta nan, pasobra bo a laba nan ku e sanger di Kristu Hesus. Bo a purifiká nan ku e sanger di Kristu Hesus pa nan por para stabil den e Reino, sometendo nan kabes na e na Kristu Hesus, manera Hesus a stima e iglesia, asina e esposonan lo stima nan esposanan, e esposanan lo someté na nan esposo, entregando i yudando nan esposo pa krese den e reino di Dios. Tata, rektifiká tur kos ku a wòrdu mal usá, rektifiká tur kos ku a wòrdu kibrá i destruí p'e enemigu. Lanta e murayanan di Yerusalèm, lanta e kas di di matrimonio, lanta e kas di orashon, lanta e tabernákulo di orashon, Señor. Laga kada unu di nos sa nos tareanan den e Reino di Dios, Tata. No ku nos ta bini so tur dia den e plataforma di Facebook i YouTube i skucha i skucha i tende i tende i no hasi. Tata, mi ta pidi bo danki pa kada hòmber i muhé ku ta den e momento aki den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal pa kumpli ku kada palabra ku e profeta ta bai lòs den e atmósfera spiritual, e atmósfera selestial, kaminda bo a pone angelnan huntu ku e ministerio. E angel di Jehová ta kampa na rondó di esnan ku tin temor di Dios. O Tata, mi tin temor di bo. Tata, yena nos kada unu ku temor di bo, Señor, pa nos rekonosé dilanti di ken nos ta pará, pa nos rekonosé ku bo ta e Dios grandi, e Dios poderoso, e Dios fuerte ku a pone e bara den nos man, ku nos ta lanta e bara pa seka tur laman ku a ratin ku habri. Den e òrdu ku bo a manda i komandá e dia, mi ta komandá e dia akí pa tende na e bos di e profeta, tende na e bos di e Dios Kreador, El Shaddai, El Rohí, El Elion, El Elom. Tende na Yehova Jiré, tende na e bintikuater ansianonan kaminda nos ta entregá nos koronanan, tende na e kuater seres bibientenan. Tende na e Señor di señornan. Tera, tera, tende! Konforme boluntat di Dios den shelu, lag'é kumpli ki bounan den bo tera. Konforme e boluntat di e shelu, e trono. E Dios Tata Todopoderoso, laga e boluntat di Dios kumpli awe. Laga e boluntat di Dios sosodé. E streanan, e luna, e solo, e awanan, e lamannan, e tera, e imágen e semehansa di Dios bibu ku nos kada unu ta, Tata. Dobla nos rudianan den nos kurason i nos mente. Kita tur poder di orguyo. Orguyo bai for di nos, bai tera seku. Malesa bai tera seku. Bai Seol bek, bai, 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 shete bia, bai, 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 bai. E triunfadó ta kinana, el a triunfa riba bo morto, morto unda bo poder ta, bai Seol bek. Tur malesa, tur skuridat, bai tera seku, pasobra e lus di meinta, e strea di meinta ta bria, e lus di meinta ta bria. E lus di di meinta, e strea di meinta ku nos kada unu ta ta bria. Nos ta e lus di e mundu aki, mundu. Mundu tende na e yunan di Dios, por fabor. Tende, nos ta diktando e sentensianan kontra e enemigunan, e pek, e pikánan. Piká no tin poder mas, pasobra e amor a gana. E spiritu di Dios a papiando Komo maestro, ta p'esei e mesun spiritu ku a revelá i a inspirá i e Palabra di Dios ta esun ku ta kapasitá nos pa nos por komprondé Tata ku awe si Abba Tata, Abba Kadosh, Abo t'e Dios, Kreador di shelu, di tera i di laman, den universo ta Abo ta Adon Olam, ta Abo t'esun k'a krea tur kos. Papia, Padre, papia, Tata, habri nos oídonan pa nos tende, habri nos oreanan pa nos tende, nos ke tende abo so. Tur bos stranhero ta keda ketu awor. Tur bos di e diabelnan, e demonionan, Satanas, tur ta keda ketu bou di e unshon di e poder di e Spiritu di Dios, e Spiritu di bèrdat. E spiritu ku ta ministrá dor di e profeta den e ministerio internashonal ku yama Ministerio Mi Ta Bendishoná. Tata, nada di mi ni di mi pastor, nada di nos dos, Señor, solamente Bo Ruach HaKodesh, Bo spiritu ku ta di bida, Bo spiritu ku ta e kaminda, Bo spiritu ku ta e bèrdat, laga Bo bèrdat manifestá den e temporada aki, laga Bo bèrdat Aktivá e spada, e Palabra di Spiritu Santu. Laga bo bèrdat ta esun ku ta papiando awor aki. E bèrdat ku no ta bai bin bèk bashí. E bèrdat ku ta hasi nos liber i un pa nos por apresiá e trabou di e profeta, pa nos por apresiá e mayordomonan, e tradores. Den e ministerio pa nos por aprecia loke Dios pa duna nos. Amen. Rumannan tur bo por kue bo Bijbel, bo papel pasobra e Dios ta fuerte, Dios ta papiando fuerte. Kue bo Salmo den 27 pasobra e dianan ki Pastor Elton a ministra bou den unshon di e resureccion, ascension y Pentecost. Amen, ta un mandato el haña di Dios. Amen. Nos ta papia nada di nos mes, pasobra nos no tin tempu pa papia nada di nos mes. Tur lokual ku nos ke hasi ta sirbi nos Dios Todopoderoso. Salmo 27 ta bisa. Aleluya. Aleluya. Salmo 27 mi ta den. Ta skuchando e bos di Spiritu Santu. Aleluya. Oh, Santo Dios. E Espíritu ta fuerte. E Espíritu ta poderoso. E Espíritu ta poderoso. Salmo 27, 14. Dikon Dios ta hiba mi einanan? Pasobra e dianan ki el a ministrá dor di e pastor Elton, humildemente Dios a kapasit'ele ku e palabranan pa enseñansanan di e temporada. E temporada mester ta konosí pa nos. E tempu mester ta konosí pa nos. Si bo no sa den kua tempu bo ta biba ni den kua temporada bo ta biba, bo ta kana pa loko. Bo ta biba sin sa unda bo ta bai, ki bo ta bezig kuné. E ta masha, masha importante pa nos ku ta wardando riba Dios Jesucristo i tambe esnan ku a bai nos dilanti ku ta mortonan ku ta wardando pa konosé e temporada, pa konosé den ki tempu spiritual bo ta moviendo, den kua tempu e mundu ta bibando aden, den kua tempu nos ta bibando aden. Den ki temporada nos ta bibando aden? Kiko nos ta spera den e temporada aki? Kiko nos ta hasiendo den e temporada aki? Kiko nos disípulonan ka bai nos dilanti, apòstelnan ka bai nos dilanti, tabata hasiendo manera un tempu asina aki? Amèn. Komo profeta, pastor ta papi'el den e forma di pastor, ami ta papi'el den e forma di profeta. Amen? Tin diferensia. Bo mester interpretá e temporada, no laga e tempu ta deskonosí pa bo. Skibi e palabranan. No laga e tempu ta deskonosí pa bo. Ora un un muhé ta na estado, e ta sa duidelik un temporada mas o ménos tin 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 bia nan sa e dòkternan e voetvrouwnan sabe korekto. Pero hopi ya sa kaba. Bo ta na estado di duna un yu. E yu tin ku nanse. Nos ta den e temporada ku tur lokual ku Dios ta papia tin ku sosodé. Tur lokual ku Dios a skibi pa medio inspirá, inspirá, el a supla su palabranan, su spiritu den e apòstelnan, anto nan ta papia, nos tambe ta papia dor di e spiritu santu lokualnan ku Dios ta papia. A stablesé den nos kurason, el a skibi nan, graba nan den nos mente, nan a baha den nos kurason i nos boka ta papia. Tur loke tin den e kurason, e boka ta papia. Ta fo'i bo boka un hende ta haña sa kiko tin den dje. Tin hende ta keda ketu tambe, pero ora bo ta deserní. Bo por, bo no por deserní pa loko tampoko, pasobra bo tin ku, bo por malinterpretá e kosnan. Hopi bia manera tin bia hende ta yora, nan ta kere ku ta hende ta tristu. No, hende ta tristu so. Hende ta gososo pasobra e sa ku Dios a liber'é, e Dios sa ken Dios ta, Dios a san'é i liber'é i bendishon'é. Anto e ta gradisido. Amen. Ami tambe ta manera un profeta yorona manera Jeremia. Amen. Pero hopi bia mi ta yora pasobra Dios ta grandi i e Spiritu ta fuerte den mi. Esun ku ta biba den mi ta mas fuerte ku esun ku ta den e mundu. Amen. Interpretá e temporada. Konosé e temporada ku bo ta biba aden. Amen. Tin hende ku por biba awe por por muri awe tambe. Bo bida ta den Kristu Hesus, bo tin sigur ku ora bo muri, si bo muri awe, mañana no ta primintí. Unda bo ta bai, bo bida ta sigurá, bo alma ta sigurá, bo spiritu ta sigurá. Pasobra hopi hende tin e tendensia ku nan ta biba, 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 pero nan no ta muri. Tiene ta na bida morto caba. Amen. Pasobra nan no ke tende nada di entrega nan bida na Cristo, ta keda ta keda baila, jump in, jump out. Ah, anto ora e malesa yega, e ta bati na bo porta, e ta bisa, Ma yega cerca bo. Morto ta, morto no ta ni avisa, ta yega, ta yega. Malesa sikiera un tin bia bo por bisa ay bo ta dal un paracetamol, un par di remedi, pero e morto e ta yega. Amen. Nos dia di nanse ta pone nos dia di morto Dios so sa. Hopi bia dokternan sa nos dia di nanse of nos mes, pero e dia di morto Hopi no sabe. Ami mes tin un tata di un yu, mi yu muhé a muri den dos ora, yòn yòn. Amen, sin konosé e yu, ke men di hala rosea. Entregá e bida na Kristu pa bo por resa entendimentu ku desernimentu. Profeta Rutmila skibi algu aki. Amen, amen. Ora bo ta ketu, bo ta deserní. Amen, profeta. Ora bo ta ketu, bo ta deserní. E ketu ei tin nifikashon grandi den dje. E ketu. Ora bo e tempu ta ketu, no ta nifiká ku Dios no ta hasiendo nada. Ora nos tin e mente di Cristo, pero ainda nos no ta Dios. Ta Dios nos ta obedecé, ta Dios nos ta dependé pa revelá nos cosnan cu nos no sa, pa papia cu nos cosnan cu nos no ta comprendé, cosnan spiritual ta pa e hendenan cu ya a transformá di spiritu di hende pa spiritu di Dios. E spiritu den mi ta e spiritu di Kristu Hesus, Yeshua. Yeshua ta nifiká Salbador. El a bin pa salba esnan ku ta bai pèrdí. Di kiko el a bin salba? Pa bo no muri den fièrnu, pa bo no kima den fièrnu. Pasobra esei ta e bida, tin dos bida, bida eterno, Dios no ta ke pa niun hende muri, pero e piká a bini. For den shelu, paso Satanas a peka konforme e palabra di Isaías 14 fe den shelu. E tabata un adorador, un kerubin ku tabata adorá e Dios riba tur diosnan. Pero e mes ke tabata Dios, el a plania huntu ku un terser angelnan pa bai desobedesé e Dios ku a traha nan. Hudas Isakriot a desobedesé Su Maestro, su Salbador. El a bai perdí pasobra su kurason a hib'el ku e ta e ta entregá Jesucristo pa kuarenta, pastor si mi ta papia malu yuda mi, kuarenta coins. Pa plaka el a bende Jesucristo. Mi sa ken ta ba bende su bida we, ba bende bida di bo yunan, ba bende bo mes bida ku Satanas, ku demonionan, ku angelnan kaí. Sali for di e bida ei pa bai den e bida di bèrdat, e bida eterno. Sali, sali, sali for di e bida di maldishon. Sali, sali. For di e bida di skuridat sali, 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 òrdu bo ta haña. Bai na e pianan di Kristu Hesus. Bai na Hesukristu na di Nazaret. Abo ku ta kana buska i hasi kosnan ku Dios ta yama bochornoso, kosnan ku ta abominashon pa e Dios di eternidat. E Dios eterno ta su nòmber. E Dios ku no por muri. E Dios ku a resusitá. E spiritu di bida. E tin ku bini den bo, e spiritu di bida eterno. E ta bini solamente dor di boutisá. Hopi a boutisá òf kier boutisá, pero nan no a muri na nan boluntat. Muri na bo boluntat awe. Muri na e boluntat di morto. Muri na e boluntat di kosnan pasahero. Muri na e mundu aki. Tur e kosnan ku bo ta mira den e mundu aki, e Guccinan, e Louis Vuittonnan, e tur nos tabata tin tambe. Diamanta, auto, Porsche, BMW, tur. Avion, boto, tur kos ku bo por imaginá den mundu aki, hende tin. Pero un kos hende no tin, ah, esei ta e preis di paga e bida mortal, e bida Pago di piká ta morto. Tin hende meimei di nos den e grupo aki ku no a batisá i nan no a manda ni nan nan pastor pa bisa nan ke batisá. Òf nos no sa tampoko ku nan a batisá. Òf nan ta e batisá na nan mes iglesia tambe ta bon. Pero nos ta drentando un temporada, un siklo nobo. Nos ta den kaba. Pastor ta bisa ta bòlta e blachinan, bòltu e blachinan, bòlta e blachinan pa nos bai den Pentekoste. Wak pa bo ta den, pa bo haña e lenga di kandela, e angel di kandela, e angel ku tin e spada lusiente pa kòrta Satanas su plannan ora nan ta bini riba bo. Pasobra si bo no tin e spada di spiritu santu, ta un problema, un problema bo tin e ora ei. Ta bo mes ta buska problema i bo gusta problema. Amen? So ta papia di dia anochi ku bo, pero bo tin ku siña tende awor. Bo tin ku tende, ta p'esei Dios ta papia semper ke sali un hende papia na e pueblo di Dios nan ta bisa shema, shema ta nifiká tende, skucha. Nos ku ta pará dilanti di pueblonan, dilanti klasnan ta bisa tende muchanan, tende yunan di Dios. Tende, tin ku ta kreashon pero bo tin ku entregá bo bida den Kristu Hesus. Tur kos ta keda na. Meskos, ta bon pasobra boutismo tin su frutanan. Amèn, amèn. Esei ta Pastor Elton, nos pastor di kas, nos pastor den ministerio bou den unshon di Spiritu Santu. Mi ta gusta e unshon ku tin riba pastor di e temporada aki. E ta un unshon masha maravioso mes. Amèn. Spera riba Señor. Salmo 27, 14. Spera riba Señor, sea fuerte, i E lo fortalesé bo kurason. Sí, spera riba Señor. Kiko ta spera riba Señor? Kiko bo ta verwagt ora bo bisa mi tin, Dios ta bisa nos, spera riba Señor, spera riba dje, warda riba dje, anhelá riba dje, sinta den bo Bijbel, meditá di dia i anochi, resa, sklama, warda. Kiko ta spera riba Señor? Spera riba e Dios ku a bisa e e disípulonan, su apòstelnan, Habri orea, profeta Janet. Habri orea, rumannan, pueblo skuchadónan, skuchadónan. So na tur hende ta ruman ainda. Skuchadónan, habri boso orea i tende n'e bos di Spiritu Santu, e bos di e Bon Wardador ku ta Yeshua mes. Spera riba Dios. Ora un muhé ta na estado, e tin ku warda. Kuantu doló e tin, kuantu doló e kabes, preshon haltu, preshon ta subi ku baha, sakamentu, ah, yu ta skòp, yu ta dal, e mester keda warda, tòg? Tin hende ku ta warda hopi aña mes tambe pa haña sali na barika. Hopi no tin a sali por a haña esaki tampoko. Mi ta drenta den e matris di Spiritu Santu di warda, spera, paso e palabra ku Dios a pastor ta papiando e dianan ki ta ora Hesus a bisa na su disípulonan ku el a wòrdu krusifiká, Warda riba mi, no bai, no bai for di Yerusalèm. Yerusalèm ta e kaminda santu, e kaminda ku tin ku warda riba Dios. Bo no por bai niun kaminda, bo tin ku warda pasobra ta un mandato e ta. Un mandato e ta den su presensia, bo tin ku warda den su presensia. Den su presensia ta kue su Bijbel, paga tur het, paga tur TikTok, paga tur Instagram, paga bo ku Dios. Intimidat nan ta yama esei. Bo ku Dios. Bo sa manera un matrimonio ta ku su esposo ku su esposa den nan kamber di matrimonio. Ei den nan hopi kos ta pasa, intimidat. Tur loke ami ku mi kasá ta hasi den un kamber di matrimonio no por eksponé pafó. Tin rèspèt den e kamber ei, tin amor den e kamber ei, tin pashon den e kamber ei, tin lágrimanan, dolónan, griteria, tin hopi kos ku por pasa den e kamber ei. Pero bo ta keda, e kos ei ta keda den e kamber sekreto ei. E, e kamber ei ta matrimonio, e ta ni yunan tin nada di sa, ni amiga, pasobra un tin amiga, un tin amigu, Ta un kabuya di tres, ta Dios ku nos, ken por ta kontra nos? Amèn, nos ku nos ta batayá pa sigui. Asina Dios ke mira nos. Un matrimonio ku el a bisa na su verloofde, kon nan ta yama e prometido? El a papia na su iglesia ku ta e hendenan, no e murayanan. No stòp di papia ku hende iglesianan, iglesianan. Legumai iglesianan laga nan dil ku nan asuntunan. Dil ku abo, abo, abo awe. Del ku bo kurason, bo yamada, kon bo ta pará ku Kristu Hesus, kon bo bida spiritual ta, kon bo ta lesa e Beibel, kuantu salmo bo sa, kuantu di e Korintionan, kuantu ta e bukinan, bo konosé bukinan, kuantu buki tin den un Beibel, 66. Unda ba yega te den Beibel? Kon ta bo bida spiritual? Kon bo ta ku bo bo ta trankil komo hende hòmber bo so bo ta sinti bo kontentu bo ta bo ta bo ta ba komprondé e bida di piká ba komprondé e bida di sperando riba Dios e bida eterno ki bo ta komprondé unda ba faya unda unda bo no a komprondé e kosnan spiritual hopi a batisá pero nan no a komprondé di arepentí kombertí. Hm? Mi tin un kayente den mi kurpa ku ta p'esei mi ta haña set, bo ta mira mi ta bebe. Amen. Aleluya. Amen. Papia ku nos, Spiritu Santu. Papia na e ministerio, papia na e rumannan, na e yunan di Dios. Lo mi, na djestres e ta bisa, lo mi a desesperá si mi no a kere ku lo mi mira e boluntat di Señor na e tera di e bibunan aki. Spera riba Señor, sea fuerte. E hóbennan ku ta kansá, e ta papia den Isaías 40, e hóbennan ka kansa, esnan ku ta kansá, bo kansansio bai i bele pa Kristu, no kansa, no entregá bo fe. No entregá e alma. Nos ta den un lucha pa e almanan por kombertí, p'e almanan por bai na Kristu. Tata, saka e almanan awe ku ta den skuridat, almanan di nos, kisas di nos yunan, nos ñetunan, almanan di nos suegranan, suegronan, almanan, almanan ku ta den skuridat, almanan ku ta den idolatria, almanan ku ta den fornikashon, almanan ku ta den alkoholismo, almanan ku ta den enfermedat, den skuridat, Tata, nos ta roga bo i suplika bo, bo mes a bisa, Sklama na mi. Tata, na bo nos ta sklama, Abba, Tata, abo ta nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo reino baha den e almanan, Señor, bai buska e almanan, e tesoronan di skuridat, pa nan por alkansá e meta di e bida eterna. E bida eterna ku bo a papia di dje, Dios Tata Todopoderoso. Pa nos por komprondé e Beibel bon, pa nos mester di dependé di Spiritu Santu, nos ta bai bèk na Spiritu Santu, manera bo a bisa, Spera riba mi, no bai for di Jerusalèm, no bai for di kaminda bo ta, no sali bai den desesperashon, keda den bo fe, laga bo fe Aktivá e bida ku bo mester, e bida spiritual, e bida di sanashon, e bida di liberashon. E ta bin un, dos, tres, pero e ta bin sí. Dios no ta gañadó, Dios no ta mentiroso, Dios no por gaña. E tata di e mentira ta Satanas. Satanas wòrdu reprendé. E angelnan ku ku ta kana ku Satanas wòrdu reprendé. Tur demoño, tur flecha wòrdu reprendé. Reprendé nan, disipliná nan, Señor. Pone nan na rudia. Pone nan na rudia, pone nan dobla na rudia, tur prinsipado, tur potestat di skuridat, tur rei, tur e reinan, tur e akapnan, tur e reinonan di skuridat ta bai bou di e pianan di Kristu. Nan ta bira e e e e e banki pa Hesukristu. Nan ta bira bo banki, Señor. Nos ta entregá tur kos. Nos ta entregá famia, rumannan, ñetunan, doño di trabou. Tur kos nos ta entregá bo, Tata. Nos no por nos so mas. Nos no por, Tata. Los bo angelnan, los bo arkangelnan, Gabriel, Michael, Tata, los nan, los Rafael, e ehérsito di e angelnan. Los nan, Señor, los nan pa ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Los nan pa e pastornan, e saserdotenan, bo yunan, bo santunan. Los nan, Tata, los tur e kabuyanan ku tin nan mará den shelu, riba tera, bou di tera, den e Awanan, o Tata, kambia atmósfera, kambia e atmósfera, kambia e spada di malu pa bon, kambia e malu pa bon, Señor, kambia e malu pa bon, kambia e malu pa bon, e malu ta kambia pa e bon, e malu ta kambia pa e bon, e bon ta bira pa esnan ku ta stima bo, Dios. Bo a bisa no, bo a primintí nos. Ku lo bo kambia e malu pa esnan ku ta stima bo, Señor. Nos ta stima bo. Aleluya. Rumannan, stima Dios ku bo kurason einana. Stima Dios, stima Dios. Bo a pasa den e pruebanan. Bo a pasa den malesa. Nos tur tin ku pasa den den kosnan pa nos por glorifiká Dios. Dios ta bon. Dios ta grandi. Dios ta miserikor. Kordioso. Dios su reino ta di poder. E poder di Dios ta biba den mi. Esun ku ta biba den mi ta mas poderoso ku esnan den e mundu. Anke e mundu lanta un ehérsito, un ehérsito, pobresa por lanta, ruina por lanta, malesa por lanta, tur kos por lanta, pero mi Dios ta lanta su emblema pa mi. Jehová Nisi ta lanta su bandera di viktoria. E ta lanta su viktoria pa mi. Mi ta keda ku e rumannan, mi ta bai skonde, mi no ta bai skonde den e kuebanan di skuridat, mi no ta tira piedra skonde man, mi no ta tira piedra. pieda skonde man. Mi ta hisa mi mannan bisa Señor, ata mi mannan aki, purifiká mi mannan, train mi mannan, train mi dedenan pa e batayanan, pa e gueranan, paso Señor, mi no ta ku mi mente, no ta ku mi poder, tur poder ta di bo, ta ku bo spiritu, bo spiritu di poder. Tata, mi ta ganá kaba, pasobra bo a bisa mi ta mas ku vensedor. Mi ta vense tur opstákulo, mi ta vense tur poder di skuridat, mi ta mas ku vensedor, Señor. Huntu ku bo, Señor, den bo reino, den bo reino, den bo spiritu, mi tin poder, pasobra mi ta warda riba bo, mi ta kere den bo profetanan, mi ta kere den bo palabra, mi ta kere i mi ta warda, mi ta bai hasi mi boluntat, mi ta hasi loke mi ke. Tata, mi no por mas ku mi boluntat, mi no por mas ku lokualnan ku mi ta pensa i mi ta kere. Tata, balantá mi un dia mas di nobo pa mi, Señor, pa mi manifestá Bo poder den mi matrimonio, den mi esposo, den mi esposa, mi yunan. Tata, mi sa ku ainda nan no a kombertí. Mi sa ku mi san tin nada skondí pa bo i tampoko pa esnan ku ba revelá bo misterionan. Tata, ki misterio tin ku wòrdu liberá? Revelá mi bo misterionan. Revelá mi e bèrdatnan. Revelá mi, Señor, e kosnan sekretonan, e kosnan skondí pa p'e rikunan. Revelá e kosnan aki n'e simpelnan. Nos ta bo yunan. Nos ta bo santunan. Aleluya. Nos ta bo pueblo. Aleluya. Bo saserdotenan. Aleluya. Bo rei ku reinanan. Aleluya. O Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. Bo reino ta akinan. Bo gloria ta akinan. Bo hustisia ta akinan. Hasi bo hustisia pa e hustunan. Hasi bo hustisia pa bo yunan. Hasi hustisia pa bo pueblonan, Señor. Hasi hustisia pa Israel, pa Jerusalèm. Laga tin pas na Jerusalèm. Laga abo ta Yehova di shalom. Laga tin shalom meimei di nos rumannan, meimei di nos yunan. O Tata, meimei di e matrimonionan. Aleluya. Laga tin shalom, Tata. Aleluya, Tata. Laga tin shalom. Laga tin pas. Pas den kada kas, pas den kada kurason, pas den e mente, e pas ku ta surpasá tur pensamentu. Haleluya, Tata, nos ta kere den bo, nos ta warda riba bo, nos no ta bai bo dilanti, nos no ta bai ni na links ni na rechts, nos ta warda riba bo, pasobra bo promesanan ta sí, amèn, bo promesanan ta sí, amèn. Tata, mi ta Kere den bo palabra, bo ta mi wardador, i bo ta mi bon wardador, mi pastor bo ta, bo ta bai mi dilanti, bo ta abri portanan, bo ta kibra buinan, bo ta abri bentananan di shelu pa mi, pasobra ta bo ta e Rei di gloria, tur rudia tin ku dobla pa e Rei di gloria, tur tur reino di skuridat, romano, griego, egipsio, buda, hindú, Katólikonan tur tin ku dobla rudia pa nan mira e gloria di Dios, e Shekinah ku lo yena e tera di konosementu. E konosementu ta biba den nos kurason, e konosementu ta biba den nos spiritu, den sabiduria, den konosementu, den disernimentu. Wowonan di kandela, nos ta risibí wowonan di kandela, nos ta risibí lenga di spada di e Spiritu Santu ku ta mas kortante ku kualke otro spada. O Santu Dios, revelá nos mas di bo, kita tur skama, kita tur sumpia, saka tur balki, saka tur kondenashon, e enemigu, e e enemigu ku ta kon akusá, e ta bira akusador di rumannan, Yeshua Hamashiach reprendé bo, o Tata, dikta bo sentensianan, dikta bo salmonan, dikta bo palabranan, pasobra nos ta bo tèmpel, ami ta bo tèmpel, Ruach HaKodesh, Abo ku ta papia den milager, bo riunan di awa di bida keda kore, riunan di awa limpi, riunan di bida, riunan ku ta muando mi raisnan. Mi raisnan ta bendishoná, mi bida ta bendishoná, ministerio mi ta bendishoná, mi famia ta bendishoná, mi yunan ta bendishoná, miembronan di e kurpa di Kristu Hesus ta bendishoná, e pianan di Kristu Hesus ku ta hiba e evangelio di pas ta bendishoná, tur ku ta kana den evangelio. Tur ku ta ministrá den e evangelio di bèrdat, ku tur ku ta huntu ku tin e spiritu di profesia, e spiritu di Jesucristo, lo papia bèrdat. E bèrdat lo ta den nan boka, e bèrdat lo ta riba nan lenga, e faha di bèrdat lo ta den nan amardura. E amadura di Dios Santu bo ta, Señor, revelá mas di bo, ménos di nos, mas di bo. Mas di bo shelunan, mas di bo awanan, e riu di awa di bida, e riunan ta kore, e riu di e seru di Dios, e seru di Sion, e seru santu. Nos pianan ta den e kaminda santu, nos a kita nos sandalianan, nos sandalianan, o sí, Señor. Kristu Hesus, nos ta bo bida, nos ta bo sirbidónan, nos ta bo kreashon. Krea den mi un kurason limpi, un kurason ku ta stima bo, un kurason puru, un kurason ku ta agradá bo, un kurason kibrá ku bo no ta rechasá, bo no ta lubidá, Señor. Pasa refreská nos kurasonnan, papia i refreská nos mente, pasa i refreská nos nos yamada, nos plan, e plan ku bo a pone den nos bida, e plan ku ta surpasá tur otro plan di hende. E plannan di hende lo lo wòrdu poné un banda, pasobra e plan di Dios ta mas haltu ku tur otro plan, e plan pa nos por traha den bo kunuku, e plan di bo sabiduria, e plan di bo konosementu. Nos ta traha den e kunuku di Dios, pasobra un ta muha, un ta planta, pero Dios ta bo ta esun ku ta laga krese. Laga bo spiritu krese, bo spiritu di bèrdat, bo spiritu di konosementu, bo spiritu di revelashon, bo spiritu di orashon, bo spiritu di hasi bo boluntat, no mi boluntat. Adon Olam ministrá, manifestá den tur e mundu, den tur e shete kontinentenan, den Asia, den Merka, den Oropa, aki na Hulanda, den Australia, aya na Colombia, Kòrsou, Venezuela, Aruba, Boneiru, Antártika, Señor, den Alaska, manifestá, manifestá bo poder den Oropa, Señor, manifestá bo poder den Oropa. Sa, basha Vatican abou, basha e romanonan su piedranan abou, nan oronan abou, nan platanan abou, nan idolonan abou, kibra nan idolonan, basha e idolonan di piedra abou, basha e montamentunan, basha e brujerianan abou, basha nan. Tata, bo a primintí ku bo tin poder pa basha e tèmpelnan abou, basha e imperionan di skuridat abou, basha bruheria abou, basha e malbado abou, basha tentadó abou, basha gañadó abou, basha e yunan di Satanas abou. Tata, lanta bo yunan den poder i gloria, manera bo a lanta apòstel Pedro, manera bo a lanta apòstel Pablo, manera bo a lanta nan, bo a lanta Elia. Bo mes ta bisa den Señor, bo palabra ta bisa ku nos lo hasi mas ku e profeta Elia. Tata, yena nos ku e profe. E spiritu ku ba yena den Elia ku awaseru lo kai tres aña i mei. Awaseru lo no kai tres aña i mei. Tata, e poder, e poder ei ta bin den nos. Nos tin outoridat, Tata. Manifestá bo outoridat, manifestá bo poder den gloria i bèrdat. Manifestá e gloria ku ba primintí nos. E gloria, e gloria awor aki lo ta mas mion ke e gloria promé. Tata, manifestá, manifestá, Abacadosh, manifestá den kada un di bo profetanan, pastornan, saserdotenan, e bo skohínan, esnan ku tin e gloria den nan bida, e apòstel berdadero, evangelista berdadero, Tata, libra nos di e profeta falsunan, libra nos di e rumannan falsu, e rumannan gañadó, e rumannan ku tin ku kombertí bira Kristu Hesus, pa e orashonnan por subi. P'e orashonnan por subi pa sanashon bini dor di nos mannan. Nos lo pone mannan riba e enfermonan, enfermonan lo sana. Nos lo pone, nos lo deklará ku e lamchi, e lamnan lo kana. Nos lo deklará ku e ròlstulnan, e tur ku ta sintá den ròlstul lo sali for di e ròlstul. Nan lo haña pianan fuerte, pianan di biná, pianan di búfalo, pianan di toro, Pianan di leon di e tribu di Huda, e tribu di Huda ku nos ta den. Nos lo kanta adorashon, nos lo kanta alabansa den spiritu i bèrdat, pasobra e spiritu ta fuerte den nos mannan, e spiritu ta yenando nos kopa i nos kopa ta basha over, nos kopa ta basha over. Gloria na gloria na gloria na gloria na gloria pa gloria, viktoria pa viktoria. Tata, e kosnan ki ta palabra, nan ta spiritu i bèrdat, e spiritu di Dios manifestá. Manifestá den poder, manifestá den gloria, manifestá den santidat, den puresa. Aleluya! Hasi nos mas blanku ku sneu. Aleluya! Hasi nos mas blanku ku lechi. Aleluya! Ha duna nos e miel, e miel ku bo ta papia di dje den nos boka, Señor. Bo palabra ta mas dushi. Ku kualke honing, ku kualke miel pa nos boka. Bo palabra ta bendishoná nos lepnan, nos lenga. O, yena nos lenga ku poder di bendishon. Yena nos lenga ku palabranan santu. Yena nos bos, Señor. O santu, nos bos ta e bos ku ta lanta kontra tur fièrnu, kontra tur skuridat, kontra e reino di skuridat. Malesa, bo tin ku bai fièrnu. Skuridat, bo tin ku bai. Fierno. E lus di e lus ku ta bria riba nos ta. resplandesé konforme palabranan di e profeta Isaías. Nos ta saka e palabranan i deklará nan den e mundu aki. Mi ta deklará ku e lus di Dios ta bria, e lus santu riba nos, e lenga profétikonan lo lanta i papia tur lo kaminda ku e enemigu a sera e boka di e profeta, a sera e boka di e profetanan, e apòstelnan, e e siñadónan, evangelistanan, e pastornan, nan lo papia i ministrá, nan lo ministrá kontra e demonionan, nan lo ministrá na e shelunan, nan lo ministrá den e airenan, paso e e e angel di e airenan, e prínsipe di e airenan nos tine mará, nos ta keda mara demonionan, mara prinsipado, mara potestat, mara gobernantenan di skuridat, mara trampanan, tur kouchi ku e enemigo a atrapá e profetanan den e generashon aki, den e lastu tempu aki. E spiritu di e Elia ku ta riba, tabata riba Elia ta bin riba nos, ta bini pasobra nos tin poder, nos ta aktivá e poder, nos ta aktivá e e poder. Tin poder den nos boka, tin poder den nos lenga, tin poder den nos kurason, den nos spiritu, den nos bèrdat. Tin poder, tin poder, e poder, e poder ku lo lanta e mortonan, lo lanta e siegunan, haleluya. Nos ta deklará i nos ta kere tur lokual ku e nos ta kere ta e bèrdat, pasobra e lokualnan ku Dios ta papia, nos ta papia ku nos boka. E enemigu tin ku sa ku ta e yunan di Dios tin poder, e yunan di Dios lo papia, ta nos ta lo hustifiká e angelnan. Tur angelnan desobedente, tur angelnan kaí, tin ku obedesé n'e angel di Jehová. E spiritu di Kristu Hesus ta bini i keda den nos. E spiritu di Dios, e spiritu di Kristu Hesus ku ta e unshon, e unshon ku ta riba nos, ku nos lo bisa, Talita kumi, lanta! Abo ka kai, lanta for di morto, lanta for di e malesa ei, lanta for di e kama di e malesa, lanta, lanta, Dios a duna bo poder, Dios a duna bo poder pa bo lanta, lanta den e zeta, lanta ku zeta den bo kurason, e zeta den bo kurason lo sana, lo kura tur herida, haleluya, e sanashon ta den bo, e sanador ta den bo lenga, deklará ku mi ta saná, mi ta salbá, bo mester di bo salbashon pa bo ta salbá tambe. No laga bo alma bai pèrdí den e fièrnu. No laga e enemigu tin poder den bo alma. Alma den mi, pakí bo ta abitá? Bati den mi, bisa bo alma, Pakiko? Pasobra bo alma konosé su Redentor. Bo alma konosé bo Libertador. Bo alma konosé e poder di Dios. Ta bo alma Dios ke. Bo alma e enemigu ke. Awe nos ta lòs tur e almanan ku ta stanká, e almanan ku ta pèrdí den e mundu aki, e generashon aki sabi Satanas ku ta di Dios. Nos ta lanta un bandera, nos ta lanta e bandera di Jehova Nisi, nos ta lanta Jehova Nisi, nos ta lanta i nos ta yama e poder di Yahweh Nisi ku ora Moises tabata pará dilanti di e awanan ku el a mira ku no tin ku no tin solushon p'e kos aki. Awe, Señor, bo ta pone na nos lado pastornan, bo ta pone na nos lado sirbidónan, bo ta pone na nos lado yudadónan, bo ta pone na nos lado rumannan berdadero, bo ta pone na nos lado, Señor, den e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal por profetanan berdadero, apòstelnan berdadero, pastornan berdadero, Evangelistanan berdadero, profetanan, siñadónan berdadero ku konosé bo bèrdat, Señor, ku konosé bo bèrdat i ta biba e bèrdat, ta hasi e bèrdat pa nos por kumpli i hasi bo palabranan, Señor, pasobra e enemigu a kere ku el a gana kualke bataya. Ey, enemigu, ta nos tin e yabi di e reinonan, ta nos tin e yabi di reino, e yabi di e reino di Dios Ta den nos man, ta nos ta habri ku sera, ta nos ta bisa Efata den e kamindanan, ta nos ta bisa sera skuridat, ta nos ta bisa habri shelunan, habri shelunan, habri portanan pa nos, habri, halsa boso kabes, portanan. Di skuridat. Halsa boso kabes, portanan di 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 fuerte, halsa boso kabes p'e Rei di gloria, e Melech Hakavod drenta, e Melech Hakavod ta drenta i aktivá, e Melech Aktavod, e Melech Hakavod, nos ta yama riba su poder, nos ta yama riba e poder di Abba Padre, nos ta yama riba e poder pasobra nos ta yu, nos ta yunan skogí di Dios, nos ta e aanwowonan di Dios, nos ta e wowonan di Dios, nos ta e e e perlanan di Dios su su di Dios su wowonan. Oh Dios, nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor, ku bo ke siña nos muchu mas. Ba siña nos warda, ba siña nos spera, Tata, komo bo komo bo bruid, komo e bruid di Yeshua, komo e bruid di Yeshua. Nos ke tende i hasi. Nos ke bira no tendedó so, nos ke bira hasidó. Nos ke bira hasidónan di bo palabra. Nos un ke biba pa loko mas, nos un ke hasi nos boluntat. E boluntat di nos ta hiba nos den e kosnan spiritual, den e kosnan eterno. Nos mester ta yunan obedesido. Nos mester ta hendenan Spiritunan obediente. Hesus a obedesé e Tata te na morto. Nos tambe, te na morto nos tin ku obedesé nos Dios Kreador di shelu, di tera i di laman. Kuantu bo ta sirbi Dios? Kuantu bo ta hasi Dios su boluntat? Kuantu? Amen. Laga nos hasi Dios su palabra. Amen. Laga nos hasi Dios su palabra. Laga nos hasi Abba Padre su palabra. E boluntat di Dios. Den e temporada ku nos ta bibando aden, e apòstelnan a obedesé i warda. Nan tabata sinta warda den orashon. Nan tabata sinta warda den ayuno, den Y den saliendo Yeshua, Santa se Sena. fue como solía al Nan monte de los tabata Olivos, warda. y sus discípulos también Nos ta le yunan di siguieron. Dios, nos tin ku siña Cuando tende llegó a i aquel hasi lugar, e les dijo, boluntat di nos Tata, Orad que no entréis en konforme su tentación. boluntat. Y él se apartó de ellos a Pa mañan distancia bo como bin de un bisa, kilo de Mi piedra, ntende, y puesto de rodillas, abo ku oró bo mes. diciendo, Padre, si quieres, Abo pasa ku bo de mí esta kas, copa, abo ku pero bo no se yunan, haga bo mi voluntad, matrimonio, ta sino la abo ku tuya. bo mes. Y se le apareció un Ami ta ángel del ami ku cielo mi para mes, abo ta abo fortalecerle. ku bo Y Dios, abo estando ku en bo mes. agonía, oraba más intensamente, y era su Abba. sudor como grandes gotas de Yam'é sangre que Abba. caían hasta Ta la tur tierra. hende por yam'é Abba Cuando pasobra se ainda bo tin levantó ku de la entregá bo oración bida na y vino Cristo. a sus discípulos, Hopi ta kere los nan halló mes ku nan ta durmiendo yu a di Dios, causa bo de no la ta yu di tristeza, Dios. y les dijo, Ta ribu, ¿Por qué pasobra bo no tin dormís? outoridat. Levantaos y Bo no tin orad para que poder. no entréis en Bo ta un tentación. kreashon. Después de haber cenado, Aleluya. se fue a Getsemaní. Amèn. Acompañados por ellos. Aleluya. Le refirió. Risibí e palabranan aki ku Dios ke duna bo. Esnan ku ta komprondé spañó òf esnan ku ta komprondé palabranan den spiritu no tin idioma. Klama, klama awor aki. Abba, Padre, Abba, Tata. Tur kos ta posibel pa bo, Señor. Tur kos ta posibel. Kaminda tin un boluntat, einan bo ta abri kamindanan. Solamente hasi bo boluntat den nos. Den Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Abba, Padre, dobla bo rudia, kibra, kibra chikí dilanti di Dios, dilanti di e Tata. Abba, Padre, Abba, Tata. Laga hasi su boluntat den bo awor. No resistí e Dios aki. No resistí. E amor ta fuerte. E amor di Dios ta fuerte. E stima bo. E ta un Dios yalurs. E ke bo pa su so. E ta stima bo. Bo ta su yu. Dios ke mira su yunan bira kara bek p'e. Abba, Padre. Amen. Aleluya. Gloria na Dios, saserdote. Aleluya. Sandra Bote. Aleluya. Ana Marie. Janet. Elder, unda bosnan ta? Ban, rumannan, halsa boso man, bisa Dios. Profeta Rutmila, pidi Dios, pidi Dios. Abba, mi amor, Kalin. Dios stima nos, rumannan. Bo mester mira e amor di Dios. Aleluya. Moria. Manera Pedro e dianan ki e spiritu di Pedro ku a ba riba Pastor Elton ta ministra. Rekordá, rekordá, rekordá e kosnan ku Dios a guarda bo. E Dios, e kosnan ku Dios a papia ku bo, bo a bautisá, bo a entregá bo bida. Bo mester biba un bida spiritual awor manera Hesus a bebe, bibié. Ta papia ta papia, ta ministrá ta ministrá na bo spiritu, alma i kurpa. Do. Amen. Amen, amen. Alsa bo mannan ena. Alsa bo man ena pa bo haña bendishon saserdotal. Abba Padre. Todas las cosas son posibles para ti. Tin nada imposibel pa bo Dios. Abba Tata. Tur kos, tur kos, hasi bo boluntat den mi, den mi kasá, den mi matrimonio, den mi yunan, den mi ñetunan, hasi bo posibel, Señor, den mi bisiñanan, den mi ñetunan, den mi ser kerínan, asta den mi enemigunan. Tin kosnan grandi pa bo hasi pa nan konosé Dios di amor aki. Solamente hágase su voluntad. Ora bo mama, bo tata abandoná bo, Dios ta ku bo. Dios no ta bandoná nos. Hopi di nos tin e testimonio. Por testimoniá ku Hesus no ta bandoná nos. Guarda riba dje. Esta es mi sangre. Gloria, sí. Tur dia, si bo por, hasi bo Santa Cena. Hasi bo Santa Cena. E tambe ta orashon poderoso, pasobra Hesus a komandá nos pa hasié. Bo ta haña forsa den bo wesunan, bo ta haña forsa den bo órganonan, bo órganonan ta sana dor di hasi Santa Cena. Sanger di Hesus tin poder. Enemigu no por laga nos trompecá nunca su bida. Ta nos ta bash'é abou. Ta nos ta basha e demoñonan abou. Maru, bon dia, Profeta Indira. Ato bendicion, Pastor Elton. Bon dia, contento di mira bo. Contento di sa cu e profetanan t'ei, evangelistanan t'ei, e siñadónan t'ei, e pastor di cas t'ei, e profeta Zoraida, humildemente, bou di e unshon poderoso cu ta kibra tur yugo desigual. Den e unshon e mi ta ministrá komo bo profeta, Señor, kibrando tur yugo de desigual de enemigu ku ta riba mi rumannan, riba nos yunan, riba nos ser kerínan, riba nos ministerionan, riba e plan di Dios, Señor. Basha bo unshon riba e ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Basha bo unshon riba e miembronan, riba e mannan, riba nan finansa, riba kada un su trabou, riba kada un su ofrenda, sakrifisio, orashon, gradisimentu, alabansa i adorashon, riba e pañanan. Basha bo unshon, Señor. Basha bo unshon di e seta divino, e seta di isop, e seta di rosa di Sharon, e seta di frankensen. Laga nos orashonnan ta sensia, Señor, un sensia ku olor dushi pa bo. Pa nos bidanan ta hole dushi. Nos pañanan ta hole dushi, Tata. Aleluya! Nos ta ministrá den un unshon poderoso aktualmente. Ministrá, ministrá. E atmósfera ta limpi. E atmósfera ta e nubianan ku e kandela, e zeta, e amor, e amor divino. Aleluya! Tin un spiritu masha dushi mes, yo. Riba Rutmila Medani, riba Kalin Torres, riba Jeanette, riba Pastor Elton, riba Sandra. Aleluya! Randolph, mi sa ken t'e, t'esnan ku ta skibi so mi por lesa. Basha un show riba Kalin Torres. Muhénan ku hòmbernan di Dios. Mira, bis'é, laga e unshon kibra bo yugo, e yugonan desigual pa bo haña e yugo fásil ku Yeshua ta papia di dje den Mateo 11. Unshon di Dios. Ey, e profeta aki ta ungí! E pastor den ministerio ta ungí nan sta yamá i establesé pa e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Israel, nos guardian ku ta drumi, e ta kabishá. Aleluya! Hey! Unshon di e Spiritu Santu, bo identidat, bo ta yu, bo ta skohí, bo tin derechi, bo tin tesoro, bo ta e heredero di Dios, e ko-heredero huntu ku Yeshua. Bo unshon riba mi bida we. Risibí, risibí, risibí dòbel unshon, dòbel porshon. Tur kopa ku wòrdu alsá ta wòrdu yená, tur e lampinan ku no tin zeta den, risibí zeta. Risibí zeta pa bo wowonan bira skèrpi, wowonan di kandela, e kandela tin ku sende den bo wowonan. Kima tur sumpiña, kima tur, kima, kima, kima desobedensia. Kima e balkinan, Señor, e mentiranan, kima e palabranan di e profeta falsunan, e apòstel falsunan ka bin i a pone man. No raga niun hende pone man riba bo e dianan aki. Kita bo man fe riba tur e kabesnan ki Satanas. Tur ta marká ku e kandela di e lenga di e santidat, e lenga spiritual ta bini riba tur e kabesnan ki. Manera Señor a basha e unshon dia di Pentekoste. Basha bo unshon riba mi bida we. Risibí, risibí! Aleluya! Nos tin e shelunan abrí p'e p'e unshon basha riba bo, e zeta, e zeta poderoso, e zeta ku tin riba e profetanan skohí. E apòstelnan skohí bosnan ta marká ku e spiritu di Dios, e arka di aliansa, e tabernákulo di David, e skohínan, aleluya, risibí unshon. Ai, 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 e ta kibra tur kos, e unshon akí. Tu Santu, aleluya, mi Maestro, mi Rabí, Spiritu Santu, mi stima bo. Oh Dios. Unshon di Dios, unshon di Spiritu Santu, basha bo unshon riba mi, basha bo unshon, Señor. Kita menosprecio, kita dolor, kita angustia. Kita nan, Señor, ku bo unshon mi por sigui. Ku bo unshon mi por sigui, Señor. Ku bo unshon, Señor. Ku bo unshon. Ku bo unshon, Señor. Ku bo unshon. Ku bo unshon, Señor. Nos ta ministrá den unshon di amor, un unshon ku ta kibra tur yugo desigual ku no ta di Dios, ku no ta JesuCristo, ku no ta Yeshua a pone e evangelio ei riba bo. Nos ta kita tur maldishon, tur lenga ku lanta papia. Of tur dede ka lanta skibi, tur potret ku nan a bai kuné santana, montamentu, brujeria awe ta kondená den nòmber di Kristu Hesus. Ta den un ministerio yená ku poder di Dios, no di e profeta, no di e pastor, nada di hende. Den ministerio aki ta atmósfera di Dios, kaminda nos ta stima Dios. Ora bo ta stima Dios, bo ta wak kuantu E a stima bo promé. Bo por yega na e alturanan di amor di Dios. So E ta bai na e krus pa bo. E ta bai den e batayanan. E ta stima bo. Laga e brasanan di Dios kue bo, brasa bo. Sinti amor di Tata. Sinti amor. Risibí, risibí. Laga bo alma adorá Dios. Pasobra e ta bon. Konosé bondat di Dios. E bon aki, Dios ta bon, Dios ta bon. Ta mi ta bisa bo ku Dios ta bon. Aunke mi mama bandoná mi, mi rumannan tur por bandoná mi, nunka Dios a ke bandoná mi. Fe den barika di mi mama, El a skohe mi, El a yama mi, El a ungí mi. E enemigu ker a kambia mi unshon, ker a kambia mi plan, ker a kambia mi bida, pero mi alma ta alabá bo, Señor. Paso ba mara tur e demoñonan, ba mara tur e prinsipadonan i ba klaba nan n'e krus, pa bo liberá mi alma, pa bo liberá mi spiritu, komo bo profeta, komo bo pastor, komo bo siñadó, komo bo evangelista. Laga bo alma adorá Dios, Dios ke yená bo, kaminda e enemigo hòrtá bo. Esnan ka gaña bo, nos tin amará. Oh mi alma den mi alsa bo man balia ku bo Dios el a kambia bo lamento den baile tòg el a kambia bo lamento mira adorele Janet bo por ador'é Mila bo por adorá e Dios aki bo ta mas ku vensedor aleluya bo bos ey Sandra mi sister. Alsa bo bos. Hende ta keda ketu e dianan aki, nan ta ketu. Shalet, adora pastor. Ata aki pastor Hubert Capello tambe ta meimei di nos. E hombernan fuerte i balente, profeta Indiranan, hombernan fuerte i balente, kalinnan ki ta hendenan ka pasa den masha hopi kos. Ludmila Medaninan ki tur ta ei pa Dios ketu bai. No ta bandoná Dios, nee hoor. Ador'El. Nos a pasa den hopi kos, nos a pasa den kandela, den awa, nada por, nada por, nada por hasi nos daño. Hey, ador'El. Bo ta mira bo kas, bo speransa, bo rekompensanan, bo tesoronan, kuida bo kurason riba tur kos. Laga Dios so ta biba den e kurason. Dios ta e promé lugá den mi kurason. Mi ta stima bo, Señor. Mi tin ku stima bo pasobra bo a stima mi asta ora mi ta ta pekador. Aleluya! E e kosnan fuerte ta kai. E reino di skuridat tin ku haña sla. E reino di skuridat tin ku keda ketu pasobra ta nos ta e lus di e mundu, ta nos ta e salu di e tera. Mi alma ador'é, laga e angel nan konkistá bo kurason. Subi riba e kerubin huntu ku Dios, subi riba e kerubin, subi, subi, ban den e boto ku Dios, ban buska nos famianan, ban konkistá esnan perdí, ban yama nan na nan nòmber. Pasobra bo Dios ta bon, Dios ta bon, Dios ta asina tremendo. Oh Dios, bendishoná kada man ku ta ofrendá, kada man ku ta duna, kada boka, Señor, ku ta bendishoná e pastor i e profetanan ku orashon di nan kurason, kurason hustu. Bendishoná nos profetanan rònt mundu, nos apòstelnan rònt mundu, Señor. Bendishoná nos rumannan, bendishoná Jerusalèm. Laga tin pas entre rumannan, pas entre nos yunan, entre mama ku yu, tata ku yu. Laga tin pas, saserdotenan. Men, testimonionan ta kai aki, Sandra Damas ta bisa riba YouTube. Esei ami por bisa tur dia ku tur hende a bandoná mi i Dios Tata a sostené mi i no a laga mi kai nunka. Stimá bo mi tata, testimonio bibu. Ora mama ku tata bandoná bo. Ora bo ser kerinan ku bo a kere, bo a pone bo konfiansa den dje bandoná bo ta doloroso. Pastor Elton por ehèmpel ta un yu ku su tata rechasá, awendia ta rekonosé komo yu. Mi ta adorá bo, bo por, Indira, bo por mas. Ban, lanta, lanta un emblema pa Dios. Mi alma ta alabá bo. Señor Dios, Kalil Torres, muhénan di Dios. Hopi kos, Janet, mi ta stima bo i adorá bo, Señor. Deklar'é, deklar'é. Kenneth, Spiritu Santu di Dios, Tata Todopoderoso, bai nos dilanti, guia nos, kuida nos, protehá nos, bendishoná nos. Amèn. Esei ta ruman Kenneth ta papi'el riba YouTube. E unshon di Dios ta ministrá, ta ministrá. Papia, papia, rumannan. Deseá otro bendishon. Di mi kas, bis'é. Señor di mi famia, e ta Señor di bo famia, deklar'é. Den mi bida, aleluya, bis'é. Ta den su man, bo bida ta den su man. Bo bida ta den Dios su man. Lei ku Michael kens ku bo ta pens'é. So bo alma ta den Jehova su man. Te tin poder di bida, te tin poder di morto. No tin niun otro ku tin e poder ei. Kai den e man di Dios i no kai den man di hende. Pasobra e ta bon. Dushi bon Dios ta yu den tur pruebanan nos por pasa pasobra tin un motibu. Tur kos tin un motibu. Tin un pakiko. Pa bo alma bendishoná. Jehová, laga bo alma ador'é. Laga Dios ministrá na bo alma. Laga bo alma deklará. Laga bo alma bendishoná Jehová. Laga bo alma bendishoná Jehová. Amèn, pasobra Dios ke sigui ministrá nos. Bis'el e palabranan aki. Haleluya, laga Dios sigui ministrá. Ai, mi bon Dios, mi stimá bo, bo a hasi hopi pa mi, Kalin. Amèn. Bo sa ke el a hasi hopi kos pa bo. Kon bo ta hasi bandon'é? Kon bo ta hasi lag'é bai? Koe mañan e ruman e ta operá su pia no ruman Desiree Catalina mi tene mas di dje Dios bendishoná su operashon ku tur kos lo bai bon den nòmber di Yeshua Mashiach laga Dios bai. Amen amen Dios los e pianan di e ruman hombernan los nan mannan nan pensamentu kurason i mente ka bai den kosnan di e mundu aki tata esei ta mi orashon awe pa mi ruman hombernan i pa mi ruman muhenan Señor mi ta pidi bo laga nan bisti desente laga nan konosé bo boluntat pa kada unu su kas kada unu su bida. Pa nan no kana bai i desviá bèsi kosnan ku kualke hende ta manipulá nan. Ku o Tata, dirigí e pasonan di nos ruman hòmber i ruman muhénan, Tata, den bo pasonan, den bo kamindanan, e kamindanan di bèrdat, Señor. Kitando tur konfushon, tur influensia robes ku a bin riba nos yunan, nos nietunan. Kita nan. Mi Oh Señor, bendiciona ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional cu bo yudansanan, bo angelnan, bo arcangelnan, bo kerubinnan, bo serafinnan, bo santunan, Dios. Nos ta laga bo bai, bo bendicionnan. Nos a entrega ami cu mi casa, ami cu mi pastor, Elton Jansen. Ministerio mi ta bendiciona ta di bo Señor. Ministerio mi ta bendiciona internacional ta di bo Yahweh. Nta hende nos ta sirbi, nos ta papia na hende pero bou di bo uncion Señor. E spiritunan mi tur tur cos awor nan a tende. Tata haci bo boluntad. Laga nan komprondé e huisionan, laga nan komprondé e pikánan, laga nan komprondé e hustisia, laga nan komprondé e maldishonnan, laga nan komprondé e bendishonnan dor di obedesé bo i e rekompensanan ku bo ke un un bruid limpi, blanku, sin mancha, sin gañamentu, sin ploi. Fiel den spiritu i bèrdat. Señor, mi a entregá tur loke mi ta. Nan a trapá mi, nan a kibrá mi, pero bo a hasi algu grandi ku mi, Señor, pasobra bo sa ku mi stima bo. Mi ta sirbi Adonai. Pero abo Dios riba, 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 riba tur kos. M'a entregá trabou, kas, outo, tur material, tur lokual ku ta stroba mi den e mundu aki, Señor, pa alkansá e bida eterna. M'a entregá pa mi por a yega na e promé amor, Señor. Aleluya! Mi ta stima bo. Si bo no bendishon. Dios, mi no ta laga, laga bo bai, kon mi por laga bo bai? Ta bo ta mi bendishon, mi awa di bida, mi pan di kada dia, mi Rei, pa bo mi ta biba. Ta bo ta mi Dios, santu, santu, e tesoronan di shelu bo ta pa mi amor den e mundu aki. Ora mi mama bandoná mi, ora mi tata bandoná mi, ora mi rumannan a rechasá mi, menospresiá mi, ora nan no a balorá mi, oh Dios, ken a kue mi, ken a tene mi, ken a abrasá mi, ken a saná mi? Aleluya! Oh Dios! Oh Señor, e tesoronan di shelu, Señor, e tesoronan di skuridat, saka nan, saka nan for di skuridat. E reino di skuridat no tin poder, Señor. Ta bo ta e Dios di poder, ta bo ta e Dios fuerte, tore fuerte bo ta, Señor. Señor, entregá, entregá tur kos na Cristo, no wòri ku nada, rumannan. Laga nan bai ku tur kos, no bringa pa niun tereno, no bringa ku niun hende, yu. No kansa bo ku pa bringa ku Dios manera Jakòb a hasi. Ta sirbi. Ban deklar'é, bo por mas. Bo Dios, Dios ke mira kuantu bo ta stim'é, ku bo ta stima bo outo, bo kasá, bo yunan, bo salaris, bo trabou mas kuné. Kaminda el a entregá su úniko Yu. Aleluya, tesoronan di shelu ta sigur. Ku dia bendishoná bo we. Kambia bo nòmber. Ta sigur. Ta den Dios so bo futuro ta sigur. Ta den Cristo Hesus so bo futuro ta sigur. E ta e futuro, e ta e bida, e ta e bèrdat. E ta e futuro i e bèrdat. Futuro lo ta, lo ta, lo ta, lo ta sigur. Ta den Dios so bo futuro ta sigur. Den bo, den Dios so bo futuro ta sigur. Nada por sigurá bo, ni un penshun, ni un salario. Ni un kas, nada, ni un vila, ni un palasio, ni un oro, ni un plata. Ta Dios ta doño di oro i plata. Na kontrol. Nos ta sera un dis aki. Supernatural. Sanashon pa nos ruman Desiree den nomber di Yeshua Mashiach. Amen, amen. Di ken lo mi teme? Di ken? Di ken bo a haña miedu? Ken a spanta bo? Dios semper ta na control. Di Kòrda kon riba e seta di mi sòp, ta bo mester tin bo seta cuestion'é semper. e di. Yuda e ministerio krese tantu den finansa, tantu den ofrenda, tantu den sakrifisio. Hopi kos bo por hasi pa e ministerio. Hopi kos nos por hasi. Tata, lanta esnan ku ta planta, lanta esnan ku ta mua, lanta esnan ku ta krese huntu ku e ministerio. E frutanan spiritual, Señor. Ta, ta gana, tur kos ta gana. Ata esun aki pa mi sera. Bo a landa den e riu di awanan di bida. Ta pastor su kantika. El Espiritu, Pastor Elton ta bendishoná. Hombernan ka pasa den hopi kos, nos tin ku duna nan onra i nan gloria na Dios. Amen. Pa e trabou ku Dios hasi den e homber aki su bida, den e hombernan aki su bida, ta fuerte, testimonionan grandi. Pablo tambe a hasi hopi kos, Pedro tambe, tur a hasi hopi kos, pero Dios a mira e kurason chikitu den nan. E kurason ku ta agradá na Rei David. El a mira e kurason ku ta agradá. Esei bo tambe ta, e kurason chikitu ku ta agradá Dios. Bo por hasi tur kos ayera. Bo anda mas fuerte ku Dios. E amor di Dios ta gana bo. E amor di Dios ta fuerte. Bo ta kla p'e? Bo por ke e kurason fuerte di Dios? Espíritu, dobla bo rudia ba bo kabes, halsa bo mannan p'e yena e skolnan. Spiritu di Dios yena e gobièrnunan, e lidernan, yena e skolnan, yena e hóbennan, yena e generashonnan di e wérfano. I e biudanan, Señor. Yena e generashon aki, yena e tera, Señor, e tera Bo a primintí di yena e tera ku konosementu. Yena e tera, Spiritu di Dios. Deramá di Bo Spiritu di bida riba tur karni, riba tur, riba tur e nashonnan, Señor. Nos orashonnan, nos petishonnan. Tabata e spiritu di resurekshon di bida, e spiritu di abundansia, e spiritu di oumento, e spiritu ku ta drenta i rekordá nos, trese den nos memoria, trese den nos konsenshi, lanta den nos mente. Lanta den nos kurason, lanta, lanta bo spiritu fuerte den nos. Esun ku ta biba den nos ta mas fuerte ku esun den mundu. E spiritu di orashon, e spiritu di unshon ku tabata ta tin riba Hesus, supla riba nos, Kristu. Supla bo bida di poder. Lanta bo rumannan, lanta bo rumannan, Kristu Hesus. Lanta bo rumannan, bo skohinan, bo sirbidónan, bo disípulonan, bo apòstelnan, Spiritu Kristu Hesus, lanta, supla, supla, supla Spiritu di Yeshua. Bo ta nos bruidegom. Bo bruid ta sklama, bin, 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 bin riba mi, bin, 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 bin. Bin mi bruidegom, bin e amor di mi bida, mi prome amor, bin yena mi. Espiritu, mi ke ta un ku bo, mi por mas mi so. Oh, mi ta depende di bo. Crea den mi, crea den mi, crea den mi. Expandé, ensanchá. E amor, e amor ku ta konkistá terenonan, e amor ku ta konkistá almanan di mi yunan, rumannan. Ministrá, ministrá. Desciende como fuego. Oh, descendé manera. Pentecostes, nos ta warda, nos ta spera pa nos rumannan, nos famianan kombertí, kombertí nan, laga nan arepentí, Señor, laga nos rumannan bin traha den e kunuku di ministerio, mi ta bendishoná internashonal di nan kurason, Señor. Oh Señor, esnan cu ta cu nos ta mas cu esnan cu ta contra nos. Aleluya. Santo reba baya. Shakataya reba sata laba soto roba kianda la baba. Shakarebe baba baya rumbambe reba baba sete rebebe. Unande. Iya la baba ba soko robo shaila ba shele le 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 le. Ay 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 ay. Espíritu, Espíritu. Ma bruid ta sklama. Ay, bruid ta uni ku su bruidegom. Aleluya! Oh, Yahweh, ma spera. E unshon aki. Mi ta ke mas i bo a duna mi. Oh, Dios. Yena-me, yena, rumannan, yena. Tur shelu abri riba bo bida. Tur shelu abri riba bo kurason. Laga Dios yena bo kurason. Laga Yehova Dios stima bo kurason. Laga e adorá bo, laga e brasá bo, laga e stima bo. Sinti, sinti loke e profeta ta sinti. Tu amor. Laga e kurason uni ke ku su bruidegom, esun ku ta stima e kurason ei. Hey! Yename, yename kon tu presensia, bo presensia, si Señor, bo presensia ta yena bo bruid. Bo presensia ta yena bo bruid. Mi ta di bo, abo ta di mi. Mi ta di bo, bo ta di mi. Mi ta di bo, mi ta di bo. Mi ta di bo, mi ta di bo, mi ta di bo. Santo Dios, bo kumpra mi, bo kasa ku mi, bo namorá mi. Yéname, yéname kon tu presensia. Yéname, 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 yéname. Yéname, amor, e amor di ágape, e amor infinito, e amor sin igual, e amor ku mi ta ku mi a wòrdu kumprá kuné i pagá na e krus. Aleluya! Mi espíritu, aleluya, desciende komo fuego, e fuego di amor, e kandela di amor. Mi ta stima bo, Señor. Ku eterno spiritu, alma i forsa i kurpa, mi ta stima bo, Señor. Ame de nuevo, yename de nuevo, yename, yename. Mi ta bo bruid, mi ta bo esposa, bo namorada. Aleluya, mi ta di bo, bo ta di mi. Oh, bisti mi pañanan blanku. Bisti mi bo pañanan di bruid, aleluya. Bisti mi pañanan blanku, mi ta bo birgen. Oh, oh, mi ta stima bo, Hesus. Mi ta namorá bo, Hesus, mi por sin bo. E amor ku bo a stima mi kuné, nunka mi mama i mi tata no por a stima mi, niun hende no por a stima mi asina aki. Ta bo so por stima mi. Ta bo so, ta bo so, ta p'esei mi ku bo ta unu, pasobra stima mi promé. Bo stima mi muchu promé ku mi a bira kara pa bo, pa mira e balor kuantu bo stima mi pasobra bo a muri pa mi. Bo a entregá bo bida pa mi. Bo, bo tin hopi balor pa mi. Bo ta un hòmber i un muhé. Bo ta di karni. Bo ta e spiritu ku a yena mi, ku ta stima mi spiritu, ku ta stima mi kurason. Ta stima bo. Yena mi, yena mi di nobo, yena mi kopa te ora e basha over, pasobra mi ta stima bo, Hesus, mi a warda riba bo, mi ta bo namorada fiel. Mi ta fiel paso mi ta stima bo. Mi ta bai ku esnan e bofonadónan. Mi ta stima bo. Ta mi kasá bo ta. Unda mi ta bai? Jesucristo ta bo kasá mi ta. Ta bo bruid mi ta. Maranata. Immanuel, Dios ku mi, esun den mi, esun den mi. Ta sklama, ta yora. E lo kita tur e lágrimanan den e Jerusalèm nobo nobo, kaminda nos lo kana den e kamindanan di oro. Einanan lo el a primintí, e ta drechando nos kambernan ei ariba. E ta preparando, Dios ta preparando su namorada, su iglesia. Su kurpa, sin mancha, sin ploi, e kurpa ki ta bo tèmpel, usa mi dushi. Ata mi aki, Spiritu di Dios, pa yena mi ku amor, pordoná mi debedornan, pordoná nan meskos ku bo a pordoná mi. Pordoná mi enemigunan. Pordoná mi rumannan ku no a bin yuda mi den ministerio mi ta bendishoná. Pordoná mi famianan, mi subrino i subrinanan, tata nan ta yama nan mes ku título pero nan ta yuda, nan ta tende. Awe si ta nan dia, Señor, abri nan orea. Oh Dios, nos ta warda riba nan den fe, riba rudia, den orashon. Tata, abo su gracia ba riba nos famianan. Bo gracia, Señor, bo misericordia. Libera e almanan ke enemigo tin atrapá. Oh, Yeshua, Yeshua. Yeshua, amén. Yéname, yena, yena, rumannan, yena. Un gloria riba bo. E wowo di Dios ta riba nos. E amor di Dios, e kurason a wòrdu abrí. Yena nos, Señor, yena nos kasanan. Yena nos yu hòmbernan, yu muhénan, nos subrina i famianan. Ta bo trabou nos ta traha, Señor. Ta pa gana e almanan. Nos no por hasi nada sin bo hasi el pa nos, Señor. Habri nos wowonan, habri nos kurasonnan, pordoná nan pasobra nan no sa kiko nan a hasi, Señor. Ta ora pa pordoná, Señor. Con tu e nacionnan ta bini na bo, Señor. Oh, Señor, pordona nos ruman hombernan y nos ruman muhenan den ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional. Pordona nan fayonan. Pordona nan karakter, aktitutnan. Pordona nos tur. Pordona e profeta aki. Pordona e pastor. Pordona nos, Señor. Kaminda tin mester di pordona, pordona nos, Tata, pa nos por sigui sin mancha, sin plooi. Pa ora e Spiritu ba den Pentekoste, ora Pastor Elton bin ministra, e ta den e unshon limpi limpi, puru puru, santu santu. Señor, bai den e tabernakulo ke ke pastor. Bai den e tabernakulo ei tena, Señor. Bai ke pastor, Señor. Bai ke pastor. Bai kuné, Señor, den e tabernakulo. Ser un arka di aliansa, un pakto kuné, Señor, ke sanger di Kristu Hesus, p'e sali un hende nobo, un hende reformá, restourá, resaná, Señor. Bendishoná ta nos pastor, nos ta tresele bo dilanti, Señor, nos pastor Elton, Señor. Ungi su kabes, muha su kabes ke seta, muha su kurason ke seta fresku, Señor. Seta nobo nobo di bo spiritu. Seta di unshon den e pastor. Seta di alabansa, seta di adorashon, seta di sanashon. Kaminda e pone man ta saná, kaminda e pone su mannan ta liberá, kaminda e pone su mannan ta bendishoná. Tur sen, tur plaka ku a bini den su man, tur poder ku a bini den su man, Señor, usa nan pa bon, Señor. Ministrá, ministrá, Señor. Santo Dios, Spiritu di Dios. Descendé riba e pastor. Oh Dios, tur cu a rechas'é, tur cu a menospreci'é, tur e rumannan cu no a bin traha cu e yu aki, pastor aki, Tata, nan lo conocé cu bo gloria ta riba dje. Bo gloria ta riba e pastor di ministerio mi ta bendiciona internacional ta loke profeta declara ta sosode den e bida di e homber aki. Oh Santu, tur enemigo tin cu retrodece, tur ruman impuro, tur ruman, tur hende cu a gaña cu nan ta yuda dose o nan tin cu back off den nomber di Cristo Dios, den nomber di Cristo Jesus. Mi ta ordená i deklará ku e puresa di Dios lo no wòrdu kontaminá. E pastor lo no kontaminá su ministerio, e lo no kontaminá e plan di Dios, e lo no kontaminá su orashonnan. Su orashonnan lo no bai bin bèk bashí tampoko, pasobra e boka di e leon di e tribu di Huda ta den e boka di e pastor, ta den e boka di e siñadó. Ta p'esei e profeta t'ei, p'e kontrolá, p'e komprondé e ministerio, p'e ministerio wòrdu yudá i avansá. Ta e trabou di Dios e profeta ku e pastor ta hasi, no trabou di hende. E almanan ta wòrdu liberá. E spiritu di bèrdat ta huntu ku e profeta, e spiritu di arepentimentu, e spiritu di unshon, e spiritu di sabiduria, e spiritu di revelashon, e spiritu di disernimentu, e spiritu di konosementu. Lo bo konosé e dianan i e dianan lo wòrdu revelá na bo, pastor. Lo bo wowonan lo wòrdu abrí pa bo mira ken ta esnan ku ta ku bo i esnan ku ta no ku bo. Dios lo a lòs su des esnan ku ta bin yuda bo pa e destino di e ministerio. E ministerio ta den dimenshonnan profétiko. E ministerio a risibí e gloria. E plan di Dios ta ku bo. No den orguyo, kita tur plan di orguyo. Kita tur orguyo. Kita tur spiritu di orguyo, hipocresia, mentira. E wowonan di e pastor ta habri, hanchu hanchu. E wowonan di e pastor ta bira iluminá, ta bira skerpi. Pastor, risibí, risibí. Sta kambia, kita tur skama. Tur mentira, tur orguyo ta sali, tur malesa, enfermedat ta sali. P'e spiritu den ministerio mi ta bendishoná ku yama spiritu di bèrdat, bida, e spiritu di Dios manifestá dor di e pastor. Tur ka kaluminiá, kalumniá bo, tur ka insultá bo, tur ka rechasá bo, tur ka bandoná bo. Tur ku a bin tuma orashon i no a yuda bo ministerio, tur ku a bini ku otro plan den bo ministerio, Pastor Elton sabi ku e ministerio a wòrdu liberá. E Spiritu di Dios ta den e ministerio, mi ta bendishoná, avansá pa ensanchá teritorionan, pa konkistá legalmente. E rikesanan di Dios ku Dios a pone den bo bida. Keda rustig, Dios ta bisa bo. Warda riba mi tempu. Warda riba mi tempu, Dios ta bisa bo, Pastor Elton Jansen. Bo wòri ku niun hende. Bo wòri ku niun ku no bini. Aunke kaminda tin un òf dos, ei e propósito di Dios ta kumpli. Kaminda tin dos òf mas, ei e propósito di Dios ta kumpli. E propósito di Dios ta kumpli. E plan di Dios ta pa kumpli el a bin. E ta regresá pa she. E profeta ta steun e ministerio. E spiritu di profesia ta den e pastor. Bo ta den e bon tempu, mi dushi. Risibí e palabranan aki ta Dios ta papia na bo. Ai, risibí, risibí, pastor. Bo kopa ta wòrdu yená. E Spiritu di Dios. Ken por ku e Spiritu di Dios? E Spiritu di Dios riba e pastor. Mi ta mir'é duidelijk. Tur ka bin mi tuma orashon kasi dos aña. Bon wòri ku nan ta krese, nan a laga bo krese. Krese nan laga knapu krese, e ministerio ta krese, aleluya. Dios bendishoná e grasia di Dios den e ministerio aki. E grasia den ministerio internashonal riba tur ka sostené ministerio, tur ku ta pilarnan di orashon, pilarnan berdadero, evangelionan, e profesianan. E ministerio ta bendishoná ku rikesa i gloria. Den unu òf un simia di mòster ku ta mas chikí bo fe a move tur e a move a move tur e kalfreiternan i lo bo no mira enemigunan mas. Lo bo no mira e plaganan di dal akochinan mas pasobra e kresementu. Dios ta laga a laga bo krese. Dios a laga bo krese pastor Elton. Risibi. Dios ta papiando na abo awe. Yena pastor. Bo tin mas pa kumpli kuné, bo tin mas pa hasi. Dios a mira bo lágrimanan, el a mira bo sklamashon, el a mira bo orashon. El a mira bo Bo gritu pa bo yunan, pa bo ministerio. El a mira pa bo trabou wòrdu bendishoná. Bo trabou, bo frutanan, bo kunuku ta bendishoná, Pastor Elton. Bo ministerio, ku ora ta ministerio mi ta bendishoná, e ta di Dios. Ta un regalo di Dios pa bo traha konforme boluntat di Dios. E ministerio ta di Dios. Bo ruman hombernan, bon preocupa si niun pastor no bin yuda bo, niun profeta no bin yuda bo, niun sacerdote no bin yuda bo, niun siñador y evangelista bin yuda bo, bo trabou ta recompensa. Bo trabou di bo mehinta, djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu, tur dia Dios ta tin nan den balansa. Mi ta profetisando na bo, papi. Risibí, risibí, e Spiritu di Dios ta riba bo awor aki. E Spiritu di Dios ta riba bo. E Spiritu di Dios. E Spiritu di Dios ta riba e pastor di e kas aki, di e ministerio. Risibí, pastor, dòbel porshon. Ta bo tempu. No wòri ku niun hende ku no a bandoná bo, nan no a bin yuda bo. No wòri. E Spiritu di Dios a baha riba bo. Manera un águila. Manera tempu di Pentekosté, loke bo kurason a pidi, Dios a hasi. Aleluya! Públikamente lo bo wòrdu bendishoná. Públikamente! Oh, Santo Rebabaya, Santo Rabaya, Santo Dios, Adonai! Elohim, danki ku bai hasi mi bo mensahero pa trese e palabra, e palabranan, e adorashon, e alabansa, e profesianan papia den e pastor su bida. Danki, Señor, pa tur e hòmbernan aki, Señor. Pone nan na rudia pa nan por halsa nan man i sirbi bo. Nan ta stima bo, Señor. Deramá, deramá di bo unshon riba pastor. E trabou di Dios no ta fásil. E trabou di Dios ta konsistí di santidat, no di habusá. E spiritu di Dios no ta habusá di e tradónan di Dios. Nan, e, e tradónan di Dios tambe mester wòrdu pagá. Mester wòrdu yuda. Amen. Ta p'esei Hesus a haña título. Ta p'esei Hesus a wòrdu yuda pasobra su mama, su tata, su rumannan tur tabata recho. E tabata bai buska su Dios den mardugá. Abo ta mira e pastor ta traha bin dilanti di e kamara pero e tambe tin su batayanan, e tambe tin su pruebanan, e ta keda un sirbidor, e ta keda un yu di Dios, e ta keda keda ke mester di yudansa. Amen. Moises tabata tin mester di Aaron ku Nun, Hesu-Kristu tabata tin mester di e ladron ku e kriminal. Dios tabata tin mester di e Spiritu i e Yu. Amen. Nos tin ku komprondé kosnan. Amen. Pastor ta wòrdu yená. El a traha duru. Dios ta bisando bo pa traha duru. Sinta i sosegá. E ta labando bo pianan, kitando bo sandalianan, poniendo e sandalianan korekto na bo pia. Sosegá, sosegá den pas, den shalom. E angel di Jehová huntu ku e pastor. Espíritu di Dios, ministrá, ministrá ku poder i gloria. Oh Dios, ku poder i gloria, kitando tur e batayanan, kitando tur e spiritu malunan di rechaso, menospresio. Yena e pastor di nobo, Señor. Yena e ministerio cu amor, cu pas, cu trankilidad. Rumannan berdadero, tradonan, librando e ministerio for di tur ladron, tur plaga di dalakochi, tur plaga di kalfreiter, tur cansancio, Pastor. Amado! Oh Dios, danki Señor. Toda rabá, toda rabá, Adonai Elohim. Restaurá, restaurá e wesunan. Restaurá e pastor. Pa e evenemento ke tin dia 25 di juli ta bo mes ta trese e almanan. Ta bo mes ta bautisá e almanan. Ta bo mes ta bini ku e spiritu di bèrdat. Sakando e spiritu di Carl Freiter for di e antianonan. E spiritu di menospresio, di rebeldia. Mar'é bou di pianan di Cristo Hesus. Hasi e demonionan aki un banki pa Cristo Hesus. Bendishoná e pastor aki ta. Aunke su tata rechas'é. Anke muhénan por a lastr'é. Pero awe, Señor, e matrimonio spiritual ku nos tin. Oh, djeskuater aña su esposa warda riba dje pa konkistá e terenonan santu p'e pastor por drenta limpi i puru, ningun mancha, nada no ta manch'é. Nada no ta strob'é, pasobra e spada lusiente ku nos tin ta mas kortante ku kualke otro spada. E spiritu ta e Palabra di Dios. Kabai dilanti, kibra buinan, kibra portanan di skuridat pa bo, pastor, pa bo ministerio. E ministerio di Dios tin poder. E ministerio. Mi ta bendishoná, bo por bendishoná tur, pasobra ken por lanta kontra su skohínan? Dios ta bisa. Ken por lanta kontra su skohínan? Baha e kurason, nada di orguyo. Warda, warda trankil riba Dios, lo bo mira bo rekompensa. Lo bo mira e spiritu di Dios entregá. Loke bo a pidi, loke bo a sklama den skuridat, den bo oranan di silensio, den bo oranan di bo so, den bo sekreto, den bo kamba sekreto, Dios a mira riba bo, Pastor Elton, pa ungi bo. Ungi bo mannan, lo bo ministrá n'e enfermonan, lo bo ministrá n'e prisoneronan. Aleluya, bo tin poder. Ta bo tempu. E Spiritu di Dios ta fuerte. Ken e kopa d'e pastor di nobo? Tur meinta. Tur meinta ku el a bin resa, nan no a trese testimonio, nan no a trese ofrenda, nan no a honra bo. Sabi ku e profeta ta den e spiritu di profesia mi ta move. Mi ta ken ku ta. Mi ta ken ku ta. Ta duna Dios su honra pa esnan ku ta tende konosé e identidat di e profeta ku e pastor. Hashakalabasantaramakaya! Randelemabasoto! Ayarabasoto mandelekia andalaba! Tur altar demoniá, tur altar ku tin e nòmber di e pastor, di e profeta, kondená nan, Señor. Tur altar di e malbadonan, di e bruhanan, di e tentadó i gañadónan, tatanan di mentira i gañadónan, Tata, E maldishonnan ta wòrdu kondená den nòmber di Kristu Hesus. Tur lenga ku a lanta kontra e profeta i e pastor e ministerio, nan ta wòrdu kondená i arestá dor di angel di Jehová. Arestá nan, Señor. Pone nan na rudia awor. Pone nan dobla nan rudia. Pone nan dobla nan rudia, hòmber i muhénan nan ta. Gañadó, mentiroso. Ba na rudia pa Dios. Ba na rudia. Ba na rudia. Ba na rudia. Ba na rudia. Mira, ora e profeta ta subi, Dios ta liberá den e ministerio di e pastor. Hacia el ciego ver, al cojo andar. Ey, nos ta pasando nos ora, pero nos no tin ora. Dios tin e oranan. Ami mi bida ta di Dios, pastor su bida ta di Dios, nos trabou. Nos ta biba di Dios. No andar pa liberá bo alma, pa siña bo algu di Dios. Hay un rio de vida. Aleluya. Y en mí, aquel coche ver, el cojo andar. Aleluya. Oh Dios. Oh Rey. Oh Dios. Nos ta bai dilante dansa na esnan ku ta dansa. Hey, nos ta envidianan. Nos ta baila pa nos Dios. Nos ta baila pa nos Rey. Hay un rio de vida que fluye en mí. Hacia el coco ver, el coco andar. Aleluya. Ministerio Internacional, mi ta bendiciona, ni un hende no por kibr'é. Dios Tata, alsa boso y alsa boso. Aleluya. Me da poder. Nos tin bida. Nos tin poder. Para poder vencer. Enemigo kier a mira bo cay. Ari den su cara. Enemigo por laga bo cay. Den ministerio mi ta bendiciona. Ey, ta amor a vence tur cos. Para poder vencer. Hacer correr, aleluya. Arrestanan. Recibi, Pastor Elton. Recibi. Ministerio ta carga. Ke profetanan di curason. Tiendenan cu ta stima nos di nan spiritu, alma y curason. So nos ta dobla nos rudia pa Cristo Jesus pa nan. Nan reconoce nos balor. Bo tin ku honra e sirbidónan, pa bo wòrdu honrá ku spiritu di profesia. Aleluya, ricibi yena profeta. Profetanan yena, rumannan yena. Awe no ta wega mas, e wega caba. Samara demonionan fuera. Aleluya, aleluya, aleluya. Mi ta mira Ruthmila Medani nan ki ta balia. Ey, hopi druk. Profeta Jeanette Kalin, aleluya, Dios bendiciona boso nan cas. Ruman Sandra ta tra. Humana, ey, no tin hende yu. Ate gloria ba, ken por ke fluye mi. Ban, sake poder di Dios. Sake, sake. Sake gloria, sake gloria, sake gloria fo'i Dios. Filomena, bo tei. Den Helder, Dordrecht, Groningen, Delft. Tin un par ku nos no ta mira, pero meskos ku boso no ta mira, nos tambe no sa di nan i nos no ta buska pa sa, pasobra nos tin kuenta di duna. Awel nan tampoko tin kuenta di duna. Ga zo door. Esnan ku ta ku nos, nos ta ku nan. Aleluya! E perlanan, bo tin ku duna nan bo perlanan na kachónan, na porkonan. Aflicción. Ay, un día de vida. Humilde e. Y a mí me da poder. Aleluya. Vaya, vai poder. Mas poder. Llévanos. Casnan, copanan. Aleluya. Y a Filomena, Chanel, ¿dónde está? Sa? Gusta cosnan, no? Coran di Dios aki ta dushi para poder vencer. Aleluya. Ate! Aleluya. Sea, e cosa ki ta sibi, mi mes ta na candela, anto e koki ta mirando manera candela. Eh, koki nan ta hopi cayente pa mi orea. Ai, pastor a drenta aki, una candela, un candela drenta dilanti di dje aki. Nos tin cu bai si nos diligencia, no? Ate la gloria bajo. Un gloria mester a ba den bo casa we. Mester a ba den bo curason. Pa bo no bin mescos maña. La gloria bajo, la gloria bajo. Para dia 25 di juli nos ta tene pa baila. Esta bon, bin cu bo bandera, bin cu bo tamburein, bin cu bo animo. Pa bo conoce profeta ke pastor cha cerca. Ey, ta drei nos, ta drei nos o cono baila no. Bo ta bisa ta un dende nan kaya e forsa aki. E forsa ta di Spiritu Santo. Nos ta baila. Drei rond. Ey! Nada no ta sosodé riba konan grandi so. Dia 25 di juli nos ta kome bon, bebe bon, pasa bon. Eh, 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 tin poko ruman ku ta batisá aki, no? Eh, eh, nan a kumpra nan paña, nan kaba, esta bon bandera, lenso, shimis, bachi. Ta ye, tin hende ku kere batisá den flus, tambe ta leuk. Bin noma, bin manera bo ta, pa bo keda meskos. Esta bon, aleluya, eh. Tin hende ku ta sperando kasá, tin hende ku den kasa. Ah, hopi kos tin pasa aki. Esta bon. Ami ta den viktoria pa viktoria, so mi ta biba. Pasobra tin un riu di bida den mi. Un riu di bida, dushe yu. Siegunan ta mira. Asesei nos Dios ta hasi, pone siegunan mira, pone mudanan papia, pone surdunan tende. Ey! Esnan ku tabata presu den nan mes boluntat awe a wòrdu liberá. Ke fluye men. Ban, deklar'é. Haleluya! Rumannan, nos ta drentando den e oranan, den e momentonan pa wòrdu di lòs ku outoridat di Cristo Jesus. Alabanta! E no ta na karera komo laga den ministerio mi ta bendishoná. Nos no ta pidi enemigu, pero nos ta duna enemigu un òrdu. E di kandela nan mes a lanta. Are ta ricibi Señor Elton, Pastor Elton. Hay un rio de bida, amen, amen. E rio di bida a wordo libera. Danki Señor p'e meinta aki, danki pa e dia aki, e momento aki. Danki Spiritu Santo cu bo a usa nos humildemente den bo mannan pa bo reino por crece. Pa bo reino di poder, pa bo reino di lus, pa bo reino ku ta tuma i konkistá e nashonnan, konkistá e kurasonnan spiritual, mi kurpa di nos famianan, di nos ser kerínan, pa nan por dobla nan rudia, pa nan por entregá nan bida di na boutismo, pa nan por entregá nan bida pa nan por wòrdu salbá i saná di e mundu aki i e reino di skuridat. Nos ta adorá bo, Señor, ku bo a derama bo Spiritu limpi limpi, puru puru riba nos pastor di ministerio ku mañan lo tei na mes ora for di shete or di meinta òf mas trempan. Segun e Spiritu di Dios ta papia den pastor, kosnan grandi lo e hasi den e boluntat di Dios i nunka den su boluntat. Mi ta gradisí tur ku a sostené e profeta, apòstel, saserdotenan, evangelistanan, siñadónan, ministerionan, e plan, esnan ku a bai traha. Mi ta, ey, ta hopi kos mi ta gradisí, pero Dios sa ku mi stima bosnan i esei ta importante. Te mañan ku Dios su poder keda konta e bendishonnan. Keda ke grasia, ke spiritu di bèrdat. Nunka no hasi, no kambia e spiritu di bèrdat pa un spiritu di mentira. Habri wowo, tende i hasi e boluntat di Dios. Shalom! Shalom! Asina mes nos ta bisa.